ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to Dre City FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantara Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Disyembre 4, tuig 2024. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 21 dias na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang ganimo ang kuruman, Bombot Shama Blanco Hover kagkaron sa madalaguan kag mga nagapauna nga mga balita. 30,000 pesos nga CNA para sa mga regular employees sa Iloilo City Hall. Ipanghatag subong nga bulan sang Disyembre. Kung may good news sa bahin karon niya sa Iloilo City Hall employees, may bad news para naman iya sa bahin karon sa Iloilo City Government. No? Bangod nga mayara sa COA report, may kangtanan sa sining pundo sa gobyerno nga wala ma-liquidate ining mga cash advances nga nagalabot sa 2.123 million sa bulan iya sa Disyembre tuig 2023. Samtang sa dugang pa nga mga balita, ginapahayag aktibo nga SK chairman sa banwasang istansya dakop sa ginkasa sining operation sa CIDG Iloilo Gimeras unit. Lakip sa mga nadakpan ng ginapayag sinadriya nga isa ka ex-convict na recover ang isa ka armas sa lutang. Samtang sa kangot sining iyang balita, ining DILG ginakumpirmar pa sa karon ang impormasyon na tuhoy sa pagkaulamid sang isa iya ka sangguniang kabataan chairperson sa ginkasa sining entrapment operation. Ang Comelec Regional Office 6 hindi pa din makapatod sa kung ano ang grounds may kantanan sa disqualification kay ining nadakpan nga SK chairperson magapapili bilang sangguniang bayan member sa banwa sa instansya. Kag sa aton sining Christmas around the world, paano iya magsaulog sa Christmas ang mga kabumbo naton dito iya sa Guam. Sa iban pa nga mga talupang doon kag mga nagapaunag karon nga mga balita, punong barangay nga nagpinalupok sa armas, pabombo, report sa kapulisan, bangod nga nagtuga ini sang kakugmat kag kakulba sa mga pumuluyo. 168 million pesos nga consult claims na baydana sa PhilHealth Regional Office 6 sa pag-implementar sa konsulta package sa sumong tuig 2024. Ahensya nagpanawagan sa publiko nga magpakonsulta bangod libre na ini sa ilang mga accredited providers. Muni madalaguan ang mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Detalye sinibalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sa pagkaon nga imo ginaluto bangod. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-4 sa buwan ng Disyembre taong 2024. Mga kabombo Castor Nation, sa atin pong Christmas countdown, 21 days to go, Pasko na. Sa ating mga headlines, sa ating international news, ang South Korean won agad daw bumagsak kasunod ang biglaang deklarasyon ng martial law na kalaunan ay binalik din o na-lift din agad, mga kabombo. Mga Pinoy naman nananatiling ligtas doon sa South Korea, ngunit patuloy na pinapamonitor pa rin ang sitwasyon doon. Barko naman ng Pilipinas, binomba na naman ng tubig, water cannon ang ginamit 2 beses pa. At yan ay nangyari dyan sa bahagi po ng Bahod di Masinloc. Alamin ang mga update mamaya. Paglabas ng certification na wala pong umiiral na Mary Grace Piatos, ang Philippine Statistics Authority kinumpirma rin ngayong araw na wala pong record ng isa pong Kokoy Villamin. 2 programa ni Vice President Sara Duterte pinuna ng Commission on Audit. Klase naman mula sa kindergarten hanggang sa grade 12, suspendido ngayong araw. Bunsod po yan ng walang tigil pa rin na pagbuhos ng malalakas na ulan dulot po ng shear line. Sa ating balitang palakasan, ang 76ers napigilan ang comeback effort ng kapwa kulelat na team sa score na 110-104. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Agad na bumagsak po ang South Korean won, kasunod po yan ng biglaang pagdedeklara kagabi, December 3 ng emergency martial law at tuluyan na din pong pagbawi rito matapos ang ilan lamang na mga oras. Ilang oras nga matapos po ang naturang kaguluhan, ang South Korea currency ay katumbas na ng $0.0071. Ibig sabihin, ang isang US dollar ay kapalit po ng 1.441 South Korean won. Bago ito, ang isang US dollar ay katumbas pa ng 1.402. Ngunit agad naman po nga bumagsak ang naturang currency kasunod na rin ng mga kaguluhan. Sa kasalukuyan, pinag-aaralan na po ng financial authorities ng South Korea ang posibilidad ng pagsasara sa mga stock market dahil sa inaasahan pang pagbaha ng halaga ng won. Marami ding mga financial authorities ang nagbabantay po sa susunod pang mga kaganapan upang makagawa ng mga akmang tugon sakaling lumala pa ang tensyon sa South Korea. Samantala sa karagdagan pa pong balita dyan, pinaplano din ng pangunahing opposition party sa South Korea na Democratic Party na magkasa ng impeachment proceedings laban kay South Korean President Yoon Suk Yeol sakaling hindi agad ito magbitiw sa pwesto. Kasunod nga ng panandaliang deklarasyon ng martial law sa nakalipas na magdamag na agad ding binawi. Sa isang statement, sinabi ng opposition party na kapag hindi nagbitiw si Yoon, agad na magsasagawa ng impeachment proceedings ang partido. Alinsunod anya yan sa kagustuhan ng mamamayan ng South Korea. Ayon naman sa koalisyon ng mga mambabatas mula sa opposition parties, plano po nila na magpanukala ng isang bill para i-impeach si Yoon ngayong araw ng Miyerkules na pagbobotohan naman sa loob ng 72 oras o katumbas po yan 3 araw. Batay naman sa isang presidential official, nag-alok na umano ang Chief of Staff at Senior Secretaries ni Yoon na mag-resign ng maramihan. Matapos nga po ang deklarasyon ni Yoon ng martial law na layunin pong depensahan ng kanilang bansa mula sa North Korea at pro-North anti-state forces at protektahan din ang kanilang malayang constitutional order. Nagbunsod naman ito ng gulo at demonstrasyon kung saan ilang mga tao ang umakyat pa sa Parliament Building sa pamamagitan ng pag-smash sa mga bintana at makikita din ang mga umaaligid na military helicopters sa himpapawid.
Samantala, mas marami pa daw na protesta ang inaasahan po ngayong araw ng Miyerkules, kung saan pinaplano ng pinakamalaking union na partikular na po dyan ng Korean Confederation of Trade Union na magkasa ng rally sa May Seoul at nangakong nagpoprotesta hanggang sa magbitiw daw po sa pwesto si President Yoon. Okay pa rin yan mga kabombo, ang mga Pilipino naman ay nananatili pa rin daw ligtas at wala namang problema kaugnay ng nangyaring deklarasyon ng batas militar dyan sa South Korea at kalaunan ay na-lift na rin ito o inalis na. Batay nga sa pakikipag-ugnayan ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga Pinoy sa naturang lugar, wala naman na tensyon lalo na sa labas ng Seoul at maayos naman ang kalagayan at tuloy lamang ang kanilang trabaho at pinapawi din nila ang pangamba ng kanilang mga kaanak na narito sa Pilipinas at kaugnay niyan, narito ang pagbabahagi ng Bombo International News Correspondent na si Joel Congreso. Balik kagabi po, nagdeklara ang presidente ng South Korea ng emergency martial law. Pero after mga 3 hours siguro, na-lift din po ito. Bali, okay naman po kami dito sa South Korea ngayon. As in, normal pa din po. More on trabaho lang po talaga kami dito. Actually, malayo po kami sa Seoul, malayo po kami sa sentro ng South Korea. Dito po kami sa province of Jeollado. Sa mga kamag-anak ko dyan sa Pilipinas, sa Surigao del Norte, sa Siargao, huwag po kayo masyadong mag-alala, okay lang po kami dito. At binawi na din naman po yung martial law. Sa may mga kamag-anak po dito sa South Korea, huwag po kayo masyado mag-alala, okay lang po kami dito mga Pilipino. Patuloy po tayo magdasal na sana po huwag na magkagulo dito sa South Korea dahil marami pong mga kababayan nating OFW ang maapektuhan kung sakali. Kaya patuloy po tayo magdasal. Maraming salamat. Bagi po yan ng paglalahad nitong si Joel Congreso. Ang sitwasyon naman doon sa mga lalawigan ay maayos naman daw at tuloy lamang ang kanilang trabaho. Samantala, sa ibang balita, kinumpirma din ng Philippine Statistics Authority o PSA na wala po silang nakitang record ng isang Kokoy Villamin. Nauna na po kasing nadiskubre ang naturang pangalan na kasama din sa mga acknowledgement receipts noong 2022 at 2023 na isinumite ng opisina ni Vice President Sara Duterte para bigyang katwiran ang paggasta ng confidential funds, subalit magkakaiba ang sulat kamay at lagda. Ayon kay PSA Assistant National Statistician Mariza Grande, posibleng isang kokoy o isang palayaw daw ang kokoy. Subalit ipinunto naman ng opisyal na dapat ay full name ang gamitin sa mga opisyal na dokumento. Nauna na nga pong sinabi ng PSA nitong araw ng Martes na wala din po silang nakitang records ng isang Mary Grace Piatos na lumabas na sa isa pong resibo na isinumite naman ng Office of the Vice President sa Commission on Audit para po i-justify din ang paggastos ng confidential funds ng opisina ni Vice President Sara noong 2022. Sa kabila nito, sinabi ng PSA na kanila pang susuriin ang civil registry document sakaling makatanggap ito ng karagdagang impormasyon tulad ng pangalan ng mga magulang ni Mary Grace Piatos. Karamihan kasi anya sa mga hindi rehistrado ay mga marginalized. Subalit meron naman anyang mga record na posibleng nasa Civil Registry Office at hindi pa ito iniendorso sa Philippine Statistics Authority. Sa karagdagan pang balita, pinuna ng Commission on Audit ang 2 programa ni Vice President Sara Duterte dahil sa kawalan daw ng malinaw na procedures at mababang utilization rate ng kanilang pondo. Isa rito ay ang Pagbabago Campaign Program, isang proyekto kung saan ay namamahagi ang Vice Presidente ng mga bags ng school supplies at dental kits para yan sa mga school campuses. At nananawagan din ang naturang programa para sa pagtatanim ng milyon-milyong mga puno. Ang pagbabago bag ay kadalasang naglalaman ng kapote, school supplies, gaya ng lapis, pantasa, notebooks at dental hygiene kit na naglalaman ng toothbrush at tube ng toothpaste. Sa ilalim din ng programang ito mga kabombo, plano ng opisina ng Vice Presidente na ilathala ang kontrobersyal na children's book na pinamagatang Isang Kaibigan, kung saan ang Vice Presidente mismo ang siyang may akda. Matatandaan na samot-saring reaksyon ang inani ng naturang libro noong buwan ng Agosto nang mabunyag sa pagdinig ng Senado
At humihingi ito si Vice President Sara Duterte ng pondo na nagkakalaga naman ng 10 milyong piso para sa pag-imprenta ng naturang mga libro. Una nga rito ng taong 2023 audit report ay nailathala po yan sa Commission on Audit website noong Lunes at dito mga kabombo ay nailahad ang mga detalye ng pinaggastusan ng mga pondo ng Office of the Vice President. Sinabi ng state auditors na ang bag distribution program ni Vice President Sara ay hindi kumpleto ang guidelines at procedures, partikular na ang pagkakabigo ng naturang tanggapan ng Pangalawang Pangulo na magbigay ng sapat na detalye kaugnay naman sa mga benepisaryo ng paaralan, target ng grade levels at maraming iba pa at pamamahagi nito sa pamahalaan at yung mga pang-publikong paaralan at pag-imbentaryo na rin. Samantala, isa pang pinuna ng Commission on Audit ay ang mababang paggamit ng pondo sa magnegosyo taday. Ito ay isang programa rin na ipinagpatuloy ng Pangalawang Pangulo na naumpisa niya dati nung siya ay nasa local government pa lamang. Naglalayo naman ito na maitaguyo daw ang mga negosyo sa mga komunidad na may mataas na poverty incidence. Ayon sa audit report, naglalaan ang naturang programa ng funding hanggang sa 150 million pesos. Subalit nasa 600,000 lamang ang nagamit noong nakalipas na taon dahil naman sa mga unforeseen difficulties sa pagpapatupad ng naturang proyekto. Binatikos naman ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque ang inihain pong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa isang ampulong balitaan, sinabi ni Attorney Roque na nakakahiya ang ginawang complaint o reklamo laban sa Vice Presidente. 3 impeachment complaint kasi ang kanyang binuo sa kabuuan ng kanyang karera at hindi nito hinayaan daw na maging ganoon lamang ang kanyang binuong complaint. Una naman ni Attorney Roque na walang anuman daw na basihan ang mga iprinisentang ground sa naturang reklamo at sinalipaan niya ang umano'y pagiging spoiled brat ni Vice President Sara, bagay na hindi anya katanggap-tanggap sa isang impeachment complaint. Naniniwala naman si Attorney Roque na hindi magpupursigi ang naturang mga complaint. Ayon pa sa abogado, dahil sa panahon ng halalan ay tiyak na pag-iisipan ng mga kongresista kung gugustuhin ba nila na magalit ang mahigit 32 milyon na bumoto para kay Vice President Sara sa nakalipas na halalan. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng payag ni Attorney Harry Roque. Yeah po. Ako po ay nag-draft na ng 3 impeachment complaints sa aking karera. Hindi naman ako magsasampa ng ganon. Wala namang kabisibasihan ang mga impeachment grounds niya. Patibing pagiging di umano spoiled brat ay naging ground na for impeachment. Ganun pa man, I recognize that impeachment is a political process, it's a numbers game. Pero sa panahon ng eleksyon, I'm sure itong mga kongresista mag-iisip kung nais nilang magalit yung 32 million na bumoto para kay Inday Sara Duterte. Meron nga gumawa ng computation na kung pag sasama-samahin mo lahat ng boto na nakuha ng mababang kapulungan, hindi pa yan aabot sa 32 million. So it's a political game. We know that it's a numbers game, pero panahon din ng eleksyon at ako dahil ako'y politiko ron, mag-iisip ako ng 10 beses bago ako magsuporta na walang basihan na impeachment complaint. Po yan ni Attorney Harry Roque, kaugnay pa rin sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara. Nitong araw nga po ng Lunes nang inihain ng iba't ibang mga advocacy group ang impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Maliban po sa naunang reklamo, isa pang panibagong complaint ang inihahanda ng grupong Makabayan Coalition laban sa pangalawang Pangulo. At kaugnay niyan mamaya mga kabombo, may mga update tayo direkta dyan sa Kamara de Representantes. Samantala, ito na naman, binomba ng water cannon ng 2 ulit at ginitgit pa ng China Coast Guard 3302 ang sasakyang pandagat ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na BRP Dato Pagbuaya habang nagsasagwa ho ng routine maritime patrol kasama ang Philippine Coast Guard sa bisinidad ng Baho de Masinloc para yan suportahan ang mga Pilipinong mangingisda na nanghuhuli ng kanilang mga isdang dadalhin sa mainland ng mga lugar na kanilang pinanggalingan.
Kinumpirma ito ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippines si Commodore J. Tariela sa kanyang account kung saan ay nasa kasagsagan niya ng naturang operasyon, naka-inkwentro ang mga barko ng Pilipinas ng agresibong mga aksyon mula sa 4 na China Coast Guard vessels at 2 People's Liberation Army Navy. Nangyari ang unang pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa BRP Dato Pagbuaya kaninang alas 6:30 ng umaga. At yan ay ngayong araw lamang ho, Miyerkules, 4 ng Disyembre. Itinutok raw ng China Coast Guard ang water cannon doon sa navigational antenna ng BRP Dato Pagbuaya, saka naman sinundan ng intentional na paggitgit doon sa starboard na bahagi ng ating barko. At ilang sandali pa ay bandang alas 6:55 ng umaga, dito na ho nagpakawala ng tubig galing doon sa kanilang water cannon ng naturang mga barko at inasinta yung BRP Dato Pagbuaya at yung kasamahan pambarko na nanggaling sa Pilipinas. Gayon din ay binuntutan, hinarangan at naka-inkwentro naman ng mapanganib na maniobra ang iba pang mga barko ng Philippine Coast Guard, kabilang na ang BRP Teresa Magbanwa mula sa yung sasakyang pandagat ng Chinese Navy Vessel 500 at China Coast Guard Vessel 503. Habang ang BRP Cabra naman ay nakaranas din ng mapanganib na maniobra mula sa China Coast Guard 3104 sa distansyang 300 yarda. Sa kabila naman ng panibagong insidente ay pinagtibay ng Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang kanilang commitment para naman protektahan ang karapatan at kaligtasan ng ating mga kababayang mangingisda sa loob ng ating jurisdiksyon at ipagpapatuloy pa rin umano ang pagiging vigilant sa pagprotekta sa ating pambansang interest dyan sa parte ng West Philippine Sea. Samantala, pumalo sa panibagong record high na lagpas sa 16 trillion pesos mark, ito pong utang ng gobyerno ng Pilipinas noong buwan ng Oktubre. Base na rin po yan sa datos mula sa Bureau of Treasury. Ito ay 10.6% na mas mataas kumpara sa utang noong nakalipas na taon na nasa 14.48 trillion pesos. Ilan sa mga pangunahin pong dahilan sa likod ng paglobo ng utang ng gobyerno ay ang pagdagdag ng ating pamahalaan ng kabuang 126.95 billion pesos na utang dahil sa epekto po yan ng pagtamlay ng halaga ng piso kontra sa dolyar noong Oktubre, kung saan base sa datos ng Bureau of Treasury, humina po ang Philippine peso sa 58 pesos 0.198 sa pagtatapos ng Oktubre. Ang panload naman na utang ng ating bansa ay bumaba po yan sa 10.89 trillion pesos sa pagtatapos ng Oktubre dahil na rin po sa net redemptions ng government securities. Habang ang panlabas na utang ay sumampa sa 5.13 trillion pesos. Bunsod naman po yan ng pag-avail ng net foreign loan at paggalaw sa foreign exchange. Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto na, 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nilinaw ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, mga kabombo, na mababa ang posibilidad na mauwi sa major magmatic eruption ang magkakasunod na aktibidad ng Taal Volcano. Sa inilabas na advisory ng naturang ahensya, nakasa dito na nananatili pa ring mababa ang posibilidad na mauwi sa magmatic eruption ang mga naitatalang volcanic earthquake activities at localized ground deformation kamakailan. Batay nga sa talaan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, magkakasunod na volcanic activity ang nangyari sa Taal. Pinakauli na dito ang minor phreatomagmatic eruption na nangyari kahapon at yan ay dakong alas 5:58 o 2 minuto na lamang bago ho ika-6 at tumagal ang naturang pagsabog sa loob ng 4 na minuto. Batay nga sa visual seismic at infrasound records ng Taal Volcano Network. Kasunod dito ay naitala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang ashfall sa mga bayan ng poblasyon, Agoncillo at Buso-Buso, Laurel at yan ay lahat dyan sa lalawigan ng Batangas. Nananatili namang mataas ang level ng asupring ibinubuga ng naturang bulkan.
noong huling araw ng Nobyembre ay umabot sa 7,000 mahigit na tonelada kada araw ang naitalang ibinuga na materyales galing ho dyan sa bulkan. At yan ay kung ikukumpara sa monthly average ay mas mataas ho ito. At inaasahan mga kabombo na magpapatuloy pa ang naturang kahintulad na aktibidad dyan pa rin sa naturang bulkan. Samantala, kuha po tayo ng report mula dyan sa may Senado. Bigo daw po na pagpapatupad ng batas para po yan sa pagbibigay ng special services sa learners with disabilities. Ikinadismaya ng ilan pong senador. Kaugnay yan, may nakalapang report si Bombo JC Galvez. Nagpayag ng pagkadismaya si Senate Committee on Basic Education Chairman Senator Sherwin Gatchalian ukol sa bigong pagpapatupad ng Republic Act 11650 o ang batas para sa pagbibigay ng special services at support service sa learners with disabilities 2 taon matapos lagdaan ng batas. Sa pagdinig ng Committee on Basic Education, sinabi ng Department of Education na ang pagkaantala ay dahil sa nakabimbing paglalathala ng implementing rules and regulations ng batas. Ang batas ay nilagdaan noong March 11, 2022 at ang implementing rules and regulations ay nilagdaan noong July 18, 2024. Sinabi naman ni Department of Education Director for Leila Ariola ng Bureau of Learning Delivery na sinabi sa kanila na ipapublish ang implementing rules and regulations noong December 2, ngunit hindi ito nakumpirma sa komite kung nangyari nga ito. Paliwanag ni Gatchalian, mahalaga na may patupad na ang mga probisyon ng batas dahil malaki ang benepisyo ng mga learners with disabilities at mga magulang nila sa serbisyong may bibigay sang-ayon sa batas. Pinakikilos na rin ng senador ang mga kinatawan ng Department of Education na kausapin na si Department of Education Secretary Sani Angara para sa pagpapatupad ng ilang mga probisyon ng batas kahit wala pang implementing rules and regulations. The law was signed on March 11, 2022. And then I saw in your presentation that IRR was signed July 18, 2024, almost 2 years after. But the IRR is not yet implemented, not yet issued. What can you explain why is it not yet issued? Why and what's the meaning of not yet issued? It's already signed. Yes, Mr. Chair, but I think it needs it needs to be published. So what's December na ngayon, 2024? What's holding the publication? Mr. Chair, if we have a resource person coming from the LLO, I think we should they put can this better. in order because we have a lot. Actually, this is a common problem in many of the departments. We have the law. We don't have an IRR. We have an IRR, but it's not yet perfected because it's not published. No? Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang sweet mo naman, ang sweet mo rin, para tayong merry manigin. Ang saya na Pasko, ang dahil sa'yo, merry manigin. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry manigin to you. Merry manigin to you. My name is Serena. Merry Christmas! Dunkin, pasalubong ng bayan. 23 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Pinaplano na ho ng Philippine Navy ang pagbili ng 2 anti-submarine platforms. Ayon nga kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na isinumita nila ang proposal para naman sa pagbili ng 2 corvettes na mayroong anti-submarine capability. Malaki niya ang pangangailangan ng Pilipinas na makabili ng karagdagang modernong barko dahil na rin sa lumalalang banta sa sitwasyon sa ating mga karagatan. Sa kasalukuyan ay mayroong 2 missile frigate ang Pilipinas na may anti-submarine capabilities, kabilang dyan ang BRP Jose Rizal at ang BRP Antonio Luna. Ayon pa kay Trinidad, plano rin ng Philippine Navy na bumuo ng teknolohiyang may kakayahan
na mag-detect ng mga submarine habang ang mga ito ay nasa loob ng mga karagatang saklaw ng Pilipinas o nasa ilalim ng tinawag na Sea Lines of Communication. At dalawang guided missile corvette din ang kasalukuyan hong nakakontrata, kasama na ang South Korean firm na HD Hyundai Heavy Industries. Kasama rito ang 6 na offshore patrol vessels. Ayon pa sa Philippine Navy official, patuloy pa rin ang pagpapalakas nila at ng pamahalaan sa undersea warfare capability. Gayun pa man, kampante ang opisyal na mas mataas ang kapabilidad ng Pilipinas sa tracking at monitoring ng mga surface assets ng mga surface targets, at ito mano ang pinanggagalingan ng kanilang mga hakbang ukol naman sa patuloy na modernization program sa Armed Forces of the Philippines. Sa karagdagan pa pong balita, hinimok ng European Union Asia Pacific ang Pilipinas na bumalik na po sa pagiging miyembro ng International Criminal Court o ICC. Ayon kay Asia in the Pacific European External Action Service Managing Director Nicholas Barnstorm, mas maigting daw o mas maigi daw na maging bahagi pa rin ng International Criminal Court ang Pilipinas upang mapagtibay ang kooperasyon sa pagitan nito at ng iba pang mga bansa. Sa katunayan niya, nasa ilalim pa rin naman ng legal na jurisdiksyon ng ICC ang Pilipinas sa kabila ng tuluyan nitong pag-withdraw sa Rome Statute noong 2018. Paliwanag naman ng opisyal na noong sumali at naging miyembro ang Pilipinas sa statute ay saklaw ito ng legal jurisdiction ng ICC kahit patuluyan din itong lumisan. Ang pagbabalik ng Pilipinas anya ay bahagi lamang po yan ng formal na pagtanggap ng ating bansa sa jurisdiksyon ng International Court para sa mas malawakan pa at mas mahigpit na kooperasyon at pagtutulungan. Ang Pilipinas ay dati nga pong state party ng Rome Statute na nagsisilbi po na founding treaty ng International Criminal Court. Noong taong 2018, nagpadala ang ating bansa ng notice to withdraw mula sa statute na tuluyan na din pong naging epektibo makalipas ang 1 taon o noong 2019. Ito ay kasabay po ng mariing pagpuna noon ng international community sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Gayunpaman, ipinagpatuloy pa rin ng International Criminal Court ang investigasyon nito. Kaugnay pa rin po yan sa umano'y crimes against humanity at murder charges laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para naman tayo ng iba pang mga balita, mga kabombo, Armed Forces of the Philippines officials ay muling tiniyak ang loyalty sa konstitusyon sa ginawang courtesy call sa liderato ng Kamara at ganun din yung filing ng panibagong impeachment complaint. Alamin natin ang iba pang mga balita, bit-bit ni Bombo Annalise Soberano. Muling binagyang din ng mga mambabatas dito sa Kamara na opisyal ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang loyalty sa Constitution at maging sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ginawa ng ang pahayag ng mag-courtesy call ang mga ito kay House Speaker Martin Romualdez kahapon. Ayon kay AFP Deputy Chief of Staff Lieutenant General Jimmy Larida na silang ay nangangako sa konstitusyon at ang duly constituted na authorities. Pakinggan natin ang pahayag ni AFP Deputy Chief Lieutenant General Jimmy Larida. We commit ourselves commitment to the Constitution and our duly constituted authorities. We will watch your back, sir. Thank you. Thank you, sir. Sa panig naman ni Lieutenant General Ferdinand Barandon, Commander ng AFP Intelligence Command, kanyang binigyang diin na tapat ang militar sa konstitusyon at mananatiling profesional ang mga ito at mission-focused. Pakinggan natin si AFP Intelligence Commander Lieutenant General Ferdinand Barandon. The armed forces will be professional, mission-focused, and always be supportive of the constitution. The government will expect that your armed forces will be always supportive.
Kasama sa nag-courtesy call kay Speaker ang 17 newly promoted generals at senior flag officers. Una nang tiniyak ni Speaker Martin Romualdez ang suporta sa Armed Forces of the Philippines lalo na sa kanilang 2025 budget at ang 350 pesos daily subsistence allowance. Samantala, Bombo Dennis, nakatakdang maghain ng impeachment complaint ang Makabayan Black mamayang 1:00 ng hapon laban kay BP Sara Duterte dito sa Kamara. Ayon kay ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, nasa 75 na mga leader mula sa iba't ibang progresibong grupo at mga concerned citizens ang kasama sa paghahain ng impeachment complaint. Ito ay may kaugnayan sa mga allegations na korupsyon at misuse of confidential funds ni BP Sara. Sa 75 complainants, 1/3 dito ay mula sa youth sector, public school teachers, government employees, human rights victims at mga dating miyembro ng Kamara. Ayon kay Lisa Masa, ang co-chairperson ng Makabayan, ang paglustay umano ng confidential funds ay isang malaking pagtataksil sa taong bayan. Ang ground for impeachment ay betrayal of public trust, bribery, culpable violations, graft and corruption, treason at other high crimes. Tatlo ang tinukoy na mga issue ng mga Makabayan Black. Nananawagan naman si Bayan Muna Teddy Casino sa Kongreso na kaagad aksyonan ang impeachment complaint. Yan ang mga latest mula dito sa Kamara. Boko Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! At kaugnay nga yan mga kabombo, yan yung sitwasyon dyan sa loob ng Kamara. Pero dakuha natin doon sa labas sapagkat may mga protesta na isinagawa kanina lamang dyan ho sa may harapang bahagi ng House of Representatives kasabay ng paghahain nitong panibagong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Nagsagawa ngayon ng 1 kilos protesta ang ilang grupo na sumusuporta sa ihahaing impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte dito sa harap ng Kamara de Representantes sa lungsod ng Quezon. Ayon kay Cristina Palabay, ang Secretary General ng Karapatan, naniniwala sila na may pananagutan ang Vice Presidente sa mga issue ng confidential at intelligence funds ng kanyang opisina maging na rin ang pinumunuan nitong Department of Education. Dito po kami para suportahan ang impeachment complaint na ihahapag mamayang hapon laban kay Vice President Sara Duterte. Tingin po namin may pananagutan si Vice President Sara Duterte, betrayal of public trust po sa ilalim ng ating konstitusyon dahil sa pagwawaldas, pagkurakot ng confidential at intelligence funds sa OVP at saka sa Department of Education. Kasama ng mga relihista, ang pamilya ng mga biktima sa extrajudicial killings na nanawagan din managot ang tatay ni Vice President Sara na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kampanya nitong War on Drugs. Dagdag pa ni Palabay, malinaw na nasa gobyerno ang gumagawa ng mga ganitong klaseng krimen na hindi lang basta aniya simpleng murder o homicide. Yung panawagan namin na itigil po yung pamamaslang at gawin po itong krimen sa ilalim ng ating batas. Hiwalay po dapat na krimen ito dahil malinaw na pag ang gumagawa ay nasa gobyerno, kinakailangan mas matindi ang parusa kaysa sa ordinaryong mamamayan. Hindi po simpleng murder o homicide ito. Extrajudicial killings mean that the state, yung gobyerno, ay may pananagutan dahil siya ang nag-utos, sila ang nag-utos ng mga pagpatay. Samantala, inaasahan naman ng kanilang grupo na susuportahan ng Kamara at ng Senado ang ipapasa nilang impeachment complaint laban sa ikalawang Pangulo. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario nag-uulat. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba naman pong balita, na nanawagan na rin ang social advocacy arm ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP na mabigyan po ng executive clemency si Mary Jane Veloso, ang Pinay worker nga po na nasa death row doon sa Indonesia. Sa opisyal na pahayag na inilabas ng Caritas Philippines, umapila ang grupo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawaran ng kaagad na clemency si Mary Jane Veloso kapag nakabalik na ito sa Pilipinas. Katwiran ng grupo, ang hiling na clemency ay bilang humanitarian consideration sa pagkakabiktima niya sa human trafficking scheme.
Binigyang diin din ng CBCP Social Arm na mahaba-haba na ang pagdurusang dinanas ng pamilya ni Veloso dahil maging sila ay apektado rin sa pagkakaaresto at kinalaunan ay pagkakakulong ng Pinay. Ayon sa grupo, magpapatuloy ito na mananalangin para sa tuluyang maibigay na po sa Pinay drug convict ang kanyang kalayaan. Una na nga pong nag-alay ng misa ang CBCP nitong gabi po ng Lunes sa Manila Cathedral sa pangunguna ni Caritas Philippines Vice Chair Bishop Gerardo Alminaza, kasama na ang pamilya ni Mary Jane Veloso. Kasama rin sa natura pong misa ang mga Migrant Workers Advocates, Caritas Philippines at Bishop Episcopal Commission for the Pastoral Care of Migrants and gayon din po ang iba pa pong mga grupo. Samantala, lalo pang lumobo ang bilang ng mga individual na natukoy na apektado ng malawakang mga pag-ulan. Dulot pa rin ng umiiral na shear line. Batay nga sa report ng Department of Social Welfare and Development. Ayon sa ahensya, umaabot sa 50,000 katao ang apektado. Ito ay kahit wala namang umiiral na bagyo. Yan ay katumbas ng kabuang 13,900 o halos 14,000 individuals na o mga pamilya dyan sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Malaking bahagi ay mula dyan sa Bicol Region, Western Visayas at Central Visayas. Inilikas na rin ang kabuang mahigit 1,000 katao katumbas ng 400 pamilya dahil naman sa banta ng mga pagbaha. Dinala mga ito sa mahigit 30 na mga evacuation centers mula sa iba't ibang lugar. Inaasahang magbabago pa ang naturang data habang patuloy naman ang banta ng mga bibigat ng mga pag-ulan, batay na rin sa pagtaya ng Department of Science and Technology. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report, ang 40 pesos na bigas maaari na pong mabili sa ilang pong mga pamilihan at maging sa ilang pong istasyon ng LRT at MRT. Good news po yan. Alamin po natin kung saan po nga mga maaari pang bilhin yan na mula sa report ni Bombo Bea Piniza. Inaasahan na makakabili ang publiko ng 40 pesos na halaga ng bigas sa ilang mga pamilihan dito sa Metro Manila at ilang estasyon sa MRT at LRT simula bukas, December 5. Sa isang pulong balitaan kanina ay nanunsyo ng Department of Agriculture na maaari na makabili ang mga consumer ng 40 pesos na bigas sa pamamagitan ng kadiwa ng Pangulo Kiosk, lalo na sa mga pangunahing bilihan at sa dalawang estasyon ng Light Rail Transit at Metro Rail Transit. Ani DA Assistant Secretary Genevieve Velecaria Guevara, patuloy ang ginagawa nilang koordinasyon sa mga public markets gaya ng Kamuning Market, Malabon Central Market, New Las Piñas City Public Market, Pasay City Public Market, Balintawak Market, Cartimar Market at ilan pang pamilihan para makapaglagay ang ahensya ng mga karagdagan pang stall. Ito din anya ay batay sa naging direktiba ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. na mas palawigin na ang pagtatalaga ng mga stalls ng kadiwa sa mga pampublikong pamilihan para sa benepisyo ng merkado. Samantala, binabalak naman ng ahensya na mas palawigin din ang programang ito sa ibang bahagi pa ng bansa, lalo na sa mga probinsya kung saan mataas ang presyo ng bigas sa ngayon. So gusto po namin iparating sa inyo on behalf of the Department of Agriculture na simula po bukas, tayo po ay maglalagay na po ng kadiwa ng Pangulo Kiosk, Rice Kiosk sa mga piling palengke nationwide and region-wide. Dito sa NCR, kasama po ang dalawang istasyon ng MRT at LRT. Kung saan po may mabibili po tayo dito Rice for All na nagkakahalaga po ng 40 pesos per kilo. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, maaaring gamiting ebidensya sa mga kasong kriminal ang mga chat at yung makukuhang chat logs at mga video at ang mga ito ay may tuturing na raw na paglabag sa right to privacy ng isang akusado. Ayon sa Korte Suprema, sa desisyon na isinulat ni Associate Justice Mario Lopez na patunayang guilty ng Second Division ng Korte Suprema sa kasong Qualified Trafficking in Person sa ilalim ng Anti-Trafficking in Persons Act si Yul Vincent Rodriguez. Gamit naman ang Facebook account at ibang online platforms, sinintensyahan siya ng habang buhay na pagkakakulong at pinatawan ng multa na nagkakahalaga ng 2 milyong piso
At mga kabombo, taong 2014 pa ho nang mahuli itong si Rodriguez sa isang entrapment operation ng Anti-Human Trafficking Task Force ng Region 7. Matapos naman alukin ng ang 14 anyos na biktima ay para gumawa ng live video na hubot-hubad para daw ipalabas. Sinimulang imbestigahan nga ng task force itong si Rodriguez noong 2013 matapos na makakuha ng tip mula sa Estados Unidos at dito na natuklasan ang iba't ibang mga illegal na aktibidad gamit ang decoy account. Nakipag-ugnayan pa ang pulisya kay Rodriguez sa iba't ibang online platform na may record ng kanilang mga ugnayan sa pagpapatuloy at pagpapatibay ng mga kinakalap na ebidensya. At doon naman na aktuhan ang naturang suspect na kalaunan ay nahatulan nga doon sa kanyang mga pagkakasala. Tinanggihan ng korte ang mga argumento nitong si Rodriguez na inadmissible ang nasabing ebidensya dahil daw sa paglabag sa kanyang right to privacy. Ang Republic Act number 10173 o Data Privacy Act of 2012 ay nagpapahintulot sa pagproseso ng mga sensitibong personal na impormasyon upang matukoy na maresolbang isang krimen at hindi umano ito magagamit na depensa ni Rodriguez at ng iba pang mga individual na may kaparehong kasong kinakaharap, lalo na kung ito ay tumutukoy doon sa mga paglabag sa mga biktima na minor de edad o kaya naman ay gumawa ng matinding mga pagkakasala sa ilalim ng ating batas. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, dako muna tayo sa kakaiba nating mga balita, mga kabombo. Ito, no? Nag-aalok ang isang komunidad doon sa Italia na mga luma at murang pabahay sa mga US citizen na naiinis daw sa muling pagkakapanalo ni United States President-elect Donald Trump. Ilang linggo mula nang manalo ito kasing si Trump noong ngayong taon ay lumobo yung bilang ho ng mga komunidad na nandun sa naturang lugar at hinihikayat yung mga mamamayan na bilhin ang mga lumang bahay sa naturang komunidad. Paghihikayat nga ng mga ito sa mga Amerikano kung pagod na raw sila sa global politics at nais nila na pasukin ang balanced lifestyle ay maaari nilang planuhin ang kanilang European life at pumunta doon sa naturang sikat na lugar. Kabilang naman sa mga inaalok ng komunidad ay ang mga sira-sirang properties na may presyong $1 lamang. Bagamat sira na mga ito ay maaari naman umanong mabago at makumpuni at maisaayos. Pero ang ibang pabahay naman ay ibinebenta sa halagang 100,000 euros. Kabilang sa mga pangako ng naturang komunidad ay ang mga maaasahang kontraktor at mabilis daw na pagsasaayos ng mga dokumento. Ayon naman kay Town Mayor Francesco Columbo, nais nila na mahikayat ang maraming US citizen upang matugunan ang bumababang bilang ng populasyon doon sa kanilang lugar, kaya naman inaalok nila ang kakaibang mga mungkahi. Pagsisilbihan niya ang winning card ng naturang komunidad kung magdedesisyon na manirahan doon, kasunod na rin ang pagkakainis ng ilan sa mga Amerikano sa muling pagkakahalal ng kanilang presidente na dati nang nanungkulan, ito si President-elect Donald Trump. Sa ngayon ay meron na umanong mga bumili ng mga lote dyan sa naturang lugar sa murang pabahay at nagsisimula na ng kanilang pagsasaayos. Dagdag pa tayo sa ating mga balita. Ito mga kabombo, yung rehiyon sa Cordillera at maging area ng Mimaropa, posible raw makatanggap na ng minimum wage increase sa katapusan ng Disyembre ng taong ito. Ayon ho yan sa report ng Department of Labor and Employment. May pag-ulat dyan si Bombo John Flores. Posible umanong makatanggap ang mga rehiyon sa Cordillera Administrative Region o CAR at Mimaropa ng minimum wage increase sa katapusan ng Disyembre. Ayon yan sa Department of Labor and Employment o DOLE. Sa ngayon kasi ay aabot sa 395 pesos ang minimum wages para sa mga establishmento na may 10 o higit pang empleyado, habang 369 pesos naman ang may 9 na empleyado pababa. Ayon kay National Wages and Productivity Commission Executive Director Maria Criselda C., nasa final stage na raw ang wage order ng dalawang nabanggit na rehiyon, habang ang 3 namang mga rehiyon na natitiraan niya ay ongoing pa ang kanilang minimum wage determination process.
Hindi naman binanggit ng ahensya kung magkano ang idadagdag na minimum wages sa rehiyon. Dahil paliwanag nito, patuloy pa nilang nire-review ang mga dokumento ng mga ito. Nasa final stages na po yung dalawang region at maaring ma-release natin siya within December. At yung 4 pa po na natitira ay ongoing ho yung kanilang minimum wage determination process. Yung 3 pala. And then yung isang region ho, yung Davao, dahil sa January ho sila nag-issue ng minimum wage, ay baka ho either this December sila magsisimula ng kanilang wage determination process. Paliwanag naman ni Department of Labor and Employment Secretary Buenvenido Laguesma, kaya raw wala pa silang mabigay na halaga kung magkano ang idadagdag na minimum wages ay dahil raw ito ay pinag-uusapan pa sa Regional Tripartite Wages and Productivity Boards na nangangahulugan niya sa 16 na rehiyon sa bansa, 14 daw dito ay matatapos ngayong taon, kung saan nakiusapan niya ang grupo ng mga manggagawa sa kanilang tanggapan na suriing mabuti at pag-aralan ang deliberasyon sa minimum wages para mabigyan niya ng pagkakataon ng mga manggagawa na makabangon sa mga nagdaang mga bagyo. Hindi lahat ay magkakaroon ng adjustment. Yung 15 magkakaroon pero yung Bicol magkakaroon din yan pero at the proper time. Para sa Bombo Network News, Bombo John Flores nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 15 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Muna tayo mga kabombo ng mga karagdagan nating balita galing sa ating mga himpilan. Klase mula raw kindergarten hanggang grade 12 suspendido ngayong araw. Bunsod naman ang walang tigil ng mga pag-ulan at yan ay naitala dulot ng shear line lalo na ho dyan sa may Cagayan Valley region. May ulat ang Bombo Radio Tugigaraw. Sinuspindi ang pasok ngayong araw mula kindergarten hanggang grade 12 sa private at public schools. So, dito sa lungsod ng Tuguegarao, Igig, Amulong, Peñablanca, Enriles, Solana, Piat, Santa Ana, Bagao at Gataran habang walang pasok sa lahat ng antas sa Santo Niño at Camalaniugan, Cagayan. Bunsod ng patuloy na bahagya hanggang sa malakas na pag-ulan, buhat pa kagabi na dulot ng shoreline. Kaugnay nito, sinabi ni Arnold Alucena, ang head ng Task Force Lingkod Cagayan, na nakapreposisyon ng kanilang mga tauhan na nakatalaga sa iba't ibang bayan para magsagawa ng monitoring bunsod ng pagtaas ng tubig sa Ilog Cagayan na posibleng magbubunsod ng mga pagbaha. Ayon sa kanya, inalerto na rin ang mga residente na nasa mababang lugar na maging alerto at agad na lumikas kung kinakailangan upang hindi sila maabutan ng pagbaha. Sinabi niya na binabantayan din nila ang mga lugar na prone sa landslides. Sa ngayon ay umapaw na ang tubig sa Pinakanawan Overflow Bridge at hindi na rin madaanan ang Teresa Boulevard sa Tuguegarao dahil sa pagtaas ng Ilog Cagayan. Ditong nararanasan natin ngayon dito sa Tuguegarao or upstream ay yung may kasamang lamig. Dahil dala po ng amihan. Monitor din po natin yung Cagayan River dahil bagya pong tumaas dahil nga po sa patuloy ng ulan mula sa Quirino, Vizcaya at Isabela. Ay ganun din po na may medyo mas malakas po ang ulan sa partes po ng Apayao at Kalinga. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rubia Woy Ibay nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ilang aberya naman mga kabombo ang naitala raw sa mga automated counting machines ng Commission on Elections dyan sa kanilang mga public demonstration at alamin natin yan sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Kawayan. Nagkaroon ng mga simpleng aberya ang ilang mga automated counting machines o ACM sa isinagawang demonstration sa Lambak ng Cagayan. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Assistant Regional Director Attorney Jerby Cortez ng Commission on Elections COMELEC Region 2, sinabi niya na kabilang sa kanilang mga naitala ay ang pagkakaroon ng problema sa scanner ng isang ACM habang ang isa pa ay hindi nakapag-print agad ng resulta. Gayunpaman ay agad din naman anya itong naayos at nagamit din ang mga naturang ACM.
Pangkalahatang naging matagubay din anya ang ginawang demonstrasyon ng mga bagong automated counting machines na gagamitin sa 2025 national and local election. Pinakalayunin ng naturang demonstrasyon ay upang ipakita kung paano gagamitin ang mga ACM na mas advanced ang features kumpara sa nakagawi ang vote counting machines o VCM kung saan bibigyan ng pagkakataon ang mga botante na makilahok. Tatagal pa naman anya ito hanggang sa susunod na taon dahil may kanya-kanyang schedules ang bawat election offices. Alam mo, ginagawa namin ito para ma-familiarize yung mga tao para sa ating bagong makina. Para pagdating ng eleksyon, hindi na sila magulat or what. Para dire-diretso na. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo. Samantala naman po, ang Christmas Tree of Hope lighting event sa Fuente Osmeña dinagsa po ng mga libo-libong mga Cebuano. Alamin po natin mga naging kaganapan dyan sa report ng Bombo Radyo Cebu. Makulay na inumpisahan ang Pasko sa Sugbo o Pasko sa Cebu sa pamamagitan ng pagsindi ng Christmas Tree of Hope sa Fuente Osmeña Rotonda sa Midtown, Cebu City noong araw ng Martes, Disyembre 3, 2024, kung saan libu-libong Cebuanos ang dumagsa sa taunang pagbubukas sa pangunguna ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia. Ayon kay Mayor Garcia na sa loob ng 24 consecutive years ay sa Fuente Osmeña Rotonda ginaganap ang Christmas lighting event sa Christmas tree na itinayo na naging tradisyon na ang pagtitipon dito. At sa kabila ng pagsisikip sa lugar, hindi naging hadlang ng mga taga Cebu na mainit na salubungin ang pag-iilaw ng higanting Christmas tree alinsunod sa nalalapit na pagdiriwang ng Pasko. Kaya naman, lubos ang pasasalamat ni Mayor Garcia sa lahat ng nakaisa sa makasaysayang kaganapang ito. Hindi rin nanghihinayang ang mga dumalo dahil punong-puno ng ganda at magagandang pagtatanghal ang palabas, lalo na ang highlight na fireworks display na nagdagdag ng liwanag sa gabi. As Mayor of the City of Cebu, Christmas is a very big event for the City of Cebu. Kaya nagkaroon tayo may mga activities, tree lighting, not only in Fuente but in other parts of the City of Cebu. Ating napakinggan si Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kihanapor. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samantala, may panibagong 300 baboy na naman ay sinailalim sa depopulation habang pinaigting pa doon sa probinsya ng Bohol yung pagsisikap laban naman sa African Swine Fever. Makibalita tayo sa report ng Star FM Cebu. Bilang bahagi ng pagpapaigting pa ng mga pagsisikap upang labanan ang pagkalat ng African Swine Fever, umabot na sa mahigit 300 mga baboy ang isinailalim sa depopulation sa Barangay San Vicente, bayan ng San Miguel, Bohol. Ito'y batay pa sa pinakahuling datos na inilabas as of December 3, kung saan tinatayang umabot ito sa kabuuang 351 na baboy na mula sa 159 na kabahayan. Sa kabila nito, lahat naman ng 178 na sample ng dugo na nakolekta mula sa katabing barangay na kinabibilangan ng Kambangay, Bayungan, Poblasyon at San Isidro ay nag-negatibo naman ang resulta. Patunay lamang umano ito na ang mga containment measures ay epektibong napigilan ang pagkalat ng sakit na African Swine Fever. Inihayag ni Office of the Provincial Veterinarian ASF Head of Operations Romulo Garcia dahil sunod sa guidelines, hindi idedeklarang red zone o ASF infected municipality ang San Miguel kung walang mga bagong kaso na may iula sa iba pang barangay sa loob ng 15 araw simula noong Nobyembre 25 sa Barangay San Vicente. Nangangahulugan lamang ito na kung wala ng karagdagang kaso ng ASF ang maiulat sa Disyembre address, paring mapanatili ng San Miguel ang kasalukuyang status nito. Sa ngayon ay patuloy naman ang isinagawang information and education campaigns sa parehong apektado at kalapit na mga barangay upang itaas ang kamalayan tungkol sa ASF prevention at biosecurity measures. Tiniyak naman ni Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head Dr. Anthony Damalario sa publiko, ginagawa ng Kapitolyo ang lahat ng kanilang makakaya upang mapigilan ang pagkalat ng virus. We would like to address the general public. ASF is still here. It's a continuing threat, but we assure you
the provincial government is doing its best. OPV, private sector, national agencies, no, ang army, ang police, ang Coast Guard, everyone is helping us. And even LGU San Miguel led by Mayor Ian Mendez. So we assure the public, no, we're doing everything we can. Yan ang bahagi ng pahayag ni Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head Dr. Anthony Damalario. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Kuha pa rin po tayo ng sitwasyon mula dyan sa South Korea dahil marami pong mga Pilipino sa South Korea ngayon ang nagulat at nag-aalala matapos na ideklara ng South Korean President Yoon Suk-yeol ang martial law. Kaugnayan, kuha po tayo ng karagdagan pang report dyan mula sa Bombo Radio Lawag. Ipinalam ni Bombo International News Correspondent na si Zenny Closa mula sa South Korea na maraming mga Pilipino ang nagulat at nag-alala matapos na ideklara ni South Korean President Yoon Suk-yeol ang martial law. Gayunpaman, sabi niya na normal o business as usual ang kasalukuyang sitwasyon sa kanilang bansa. Ayon kay Closa, walang ipinatupad na suspension ng klase sa mga paaralan at opisina sa kabila ng deklarasyon ng South Korean President. Anya, sa kasalukuyan ay tahimik ang nasabing bansa at walang mga kakaibang pangyayari o alinmang insidente. Dagdag pa niya, nagkaroon ng biglaang pagpupulong ng mga mangbabatas sa South Korea para mapag-usapan ang naging desisyon ng Pangulo. Una rito, binawi rin ni South Korean President Yoon Suk-yeol ang martial law matapos magpasa ng mosyon ang South Korean Parliament sa isinagawang National Assembly na humihiling ng pagtanggal ng nasabing martial law. Ngayon po wala. Normal po lahat ang mga school. Actually, nandito po ako ngayon sa kindergarten. Okay naman po lahat. At ang mga tahimik naman po lahat dito sa Seoul. Yan ang ulat mararito sa Bombo Radio Luwag para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rom Kimuyuga para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, maging updated sa mga balita, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibayong dagat, mga kaganapan, maaaring tutukan sa pamamagitan ng Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Kagaya ho dyan sa Hilagan, Luzon, ramdam na ho itong hanging amihan. Matutunghayan mga update dyan sa lalawigan ho ng Isabela sa Bombo Radio Kawayan. Doon naman sa lalawigan ng Pangasinan, nariyan naman ang Bombo Radio Dagupan. Habang sa Cordillera Administrative Region, nariyan po ang Bombo Radio Baguio. Doon naman sa lalawigan ng Albay, nariyan naman ang Bombo Radio Legazpi. Diyan pa rin po sa may Luzon area, maaari nyo din pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo ka-Star Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Russian Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon.
where there is doubt, faith where there's despair, hope where there is darkness, light where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo Castro Nation, sa atin tuwing Christmas countdown, 21 days to go. Pasko na! We share. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombuanay sa udto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. I-check naton ang mayong balita kay ining CNA Balabanwa, no, ukon ining ginatawag sining iyang collective negotiation agreement incentive, no? Ti batunon kuno ini sang mga City Hall employees sa bulan sang Disyembre, subong nga bulan. Ti ang ilang nga CNA bonus or incentive nagalabot sa 30,000 pesos, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo ba tiba-tiba gali niyang mga empleyado dira sa may Iloilo City Hall. Hamakon sini nimo banwa may ara sila sang CNA nga 30,000 pesos. No, sa aton sini karon mga kauturan, pero hindi lang mo sina kung may good news para iya sa mga tawag siya ni good news para sa mga empleyado, bad news naman niya para sa pangkabilugan nga local government unit or city government kay may ara sang masobra 2 ka milyon ka pesos nga wala ma-liquidate nga cash advances, no? Ang city government sandig sa Commission on Audit. I-check na bala with the Bombo Angel Tan sa aton man sining pagpangalagad mga kauturan. Una kita na isang good news Bombo Angel sa report, please come in. Nakatala na rin Bombo siya magbaton sang 30,000 pesos nga cash incentive ang mga regular employees sa bahin sa Iloilo City Hall sa idalom sang collective negotiation agreement. Sa interview din sa Bombo Radio, Kinirja Ritrenya sa yung pahayag nga pinakauna ini nga kahiginan kumbaga sa bukos ng history ng Iloilo City Hall nga nalabot ang maximum amount nga benefit nga ihatag para sa mga empleyado, regular employees ng Iloilo City Hall. Kasi nakaptan natin diri nga data, nagalabot sa 2,123 ka mga empleyado sa Iloilo City Hall ang regular employees. Kasi ari naman sa 5,000 halos 4,631 ka mga temporary, casual, kag contractual, kag job order ang tido na kwan pa lang dugo na suryahan rin mo siyam ang iya sang regular employees iya mo ning iya sang ang yang sang CNA. Pilang numero sang contractual? Ang sa contractual rin mo siyam almost 5,000 siya mo. Okay. Ka mga kwante ang driya asa no kinetran niya nga nakatipon ni ang Iloilo City sang dako nga savings bangod sa paghimo nila nga pagtipid nga ti sa mga kada offices ang aton diri nga na-cite man nga mga ways nila pagtipid sa paggamit sang kuryente, pagtipid sa paggamit sa mga bond paper, iban pa nga mga expenses nila Bombo Cham. Rason nga nangindako ang savings ug nalabot ining maximum amount
maihatag sa mga empleyado sa syudad. Nalantaw man nga umpisa na ang pagpanagtag sa cash incentive umpisa December 15 to December 31. Bombot siyam, durong padrisin matunggan, ginahulatan nila ang mando sang presidente ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa kung ano sini ang mga implementada para sa mga regular employees o kung sa mga job hire para sa ilang gratuity pay na nagalabot naman sa 5,000 pesos. Bombot siyam. Pamatian tabala ang kabasin diri siyang nanging pahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Tranias sa katong interview. Nakalipay ko gid nga sa Biyernes nga adlaw makapauli na ko da sa syudad. At one time abi ko hindi na ko da makapuli no. Kag kun makapuli ko gayda na ko guro. Pero te subong pasalamat na sa mahal nga Dios dako nga selebrasyon kag pasalamat kay sang Martes ginkuha na ang tubo sa baldak ko. Nagalakat-lakat na ko. For so long, nag-walker ako. Pero subong baston na lang, isa na lang ang akong sport. No? Sang Biyernes ko panitani gusto hambalon. Galing siling ni Joy mas maayo sa birthday ko. Gusto ko i-announce nga sa maayo pagpadlagan sang aton syudad base sa savings sa MOOE, especially alin sa aton nga balayran sa kuryente, nakatipon kita sa kantidad kag sa pinakauna nga panahon ang tanan nga regular employees naton makakuha sang full CNA incentive of 30,000 pesos each halin sa savings ng syudad sa Iloilo. Gahulak pa kita para sa directive halin sa presidente para sa aton casual employees kay hasta mga casual employees ta preparado man ang syudad maghatag sa ila benepisyo, no? Ang ginatawag ta SRI kag ang gratuity para sa job hires, no? Tulat-tulat lang kita kag ang city council ta will be working overtime to ensure that everyone will be getting that. Mamat siyam na batian sa mga kabombo naton ang kabahin diri sang nanging pahayag si Iloilo City Mayor Jerry Tranias kagati isang pamangkot man diri ang alkalde ano sini ang iyang birthday wish kag New Year's resolution by 2025 ang bal niya diri nga ito tatlo na siya gani uno ka bulan nga wala na kapamuyayaw bomot siyam nandun na hidlaw tuho kakwando adlain diri ang iya ko nagpamatyagan iti with the 3 months na ti ara sa medical Iloilo City Mayor Jerry Tranias amo na si acting mayor subong nagakapot, acting mayor ganlon subong ang nag-manage ng Iloilo City. Kag isa mensahe ganiya diri sa bahin sa Iloilo City Hall sa birthday celebration ng alkalde, matinintindihan niya dito si Mayor Tranias na nagpamuyayaw ini siya ang amay sang syudad kay dito damo gid tinulogtasan bomot siyam. Pero to this one, ang New Year's resolution diri ni Mayor Tranias samtang tinagahilapit na ang tion nga magapanaw gini siya sa iyang pwesto. Siya na lang kuno ang yadri New Year's resolution nga matuon ini siya sa pagbantay sang iyang mga apo anong gid ni kuno kabilog ga puros babahi bombot siyam amo ni iyang tita patunan niya kuno kag siya kuno mga mag-supervise sa pagbantay sa iyang mga apo bombot siyam. Pamatian ta bala ang kabahin diri sang nanging statement man ni Iloilo City Mayor Jerry Tranias sa atong interview. Mo ka bulan yung ay ka pamuyayaw. New Year's resolution ko, matuon ako magbantay sa akon nga mga apo. Again, thank you for this. I think I'm very overwhelmed by this. Again, thank you for this. I think I'm very overwhelmed by this celebration. While we are on Zoom, I think this is something that I never imagined would happen. So salamat yun, no? Second, Iloilo has moved forward because we all work together
This is not just the job of one person or two persons or a group of persons. This is the job that was done by everyone. No? Ang aton City Council, headed by Vice Mayor, aton department heads, assistant department heads, division chief, kag ang aton palangga ng mga empleyado, both regular kag casuals. Kag ang aton private sector, kag katapo sa media. We have done a lot. We have made sure that Iloilo will get a place in the whole country kadamo na atong bisita. And akon lang ginapangabay, ginahandong na sige-sigihon nato ni pagbinuligay para sa kauswagan kag sa kaayuhan sa tanan nga kumuluyo sa Bombo Cham na bataan sa mga kabombo natin sa Iloilo City Mayor Jerry Treñas kag sa another newsman na kadungan sa iya nga statement ni Mayor Treñas about the 30,000 pesos being incentive sa mga regular employees ining nagkuha man nga balita halin sa kung ang ining records ng Commission on Audit minsan din being call out nila din attention sa Iloilo City Government over diri sa unliquidated fund cash advances na naglabot sa 2.1 million pesos. Base man diri sa iya sang Commission on Audit na data nga yung mga wala ni siya nakapasa ang city government sa ila explanation kung nga naglabot with sa 2.1 million pesos so kung din nagkadto ang kwarta. Pero ang cash advances ni siya is nagduhalin siya 2012 hasta 2023 nga wala na explain. Kasi bins manabing sa iya sang pagsulundan sang kuwa nga dapat ang balik-liquidate ining mga cash advances nga mapasiguro nga ara ang kwarta sa gobyerno kag ginaubra o kung ginagamit sa insakto. Pero ang initial diri nga explanation sang City Accounting Office nga diri nga pagpatag kung nga ako no ang kwarta kung wala ma-liquidate in mga cash advances. Iban diri may mga programa kuno nga wala na claim pa ang mga premyo sa mga tagdalaog by the year end. Iban man diri nga do may mga plane ticket, bala nga do kinanglan pa ang mga certification halin sa mga travel agencies nga kinanglan pa bala sa mga madamo nga mapeles rason nga hindi ini makomply gilayon kag madamo na kun ang mga cash advances nga is nagsigi-sige na ang pagdugang-dugang hasta nga naglabot na sa 2.1 million pesos po mo. Siyempre, with this one, ginahulat natin diri or lagtaon man natin kung ano sa mga statement man sa Iloilo City Government regarding diri sa unliquidated fund na naglabot sa 2.1 million pesos, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan. So ang alkalde nagpagwa sang announcement through video conferencing murang terms in adra banwa. But anyway, nagtubang no first time nga nagatubang si Mayor Jerry Treñas sa mga empleyado sang city government. Nag-video con lang si Mayor kag nagpagwa gani isang mga announcement. Gintangko niya man sa adlaw sang iya sinigang kadlawan, birthday niya sumong no. So birthday ni Mayor Jerry Treñas sumong. Ati malipayon lang pag saulog sang kadlawan mo Mayor Jerry Treñas sir. Kag suno sa alkalde mapuli ni siya by Biyernes, by Friday, December 6. May mga ano to nga bagkagina ni Mayor, may mga do walker to siya pero why na nagamit no kag kumbaga pati ang mayor na to naka-recover na sa treatment man or operation nga gin-undergo sini sa aton sini karon niya makuturan kag another good news pagin tiya mo ning paghatag sang alkalde karon sang paghatag niya sang announcement man pagpagawa sang announcement nga mayara sang 30,000 pesos nga bonus para sa mga empleyado. Nalipay ng mga empleyado nga mabalik natin aton sining alkalde mas ginkalipay pagin sini nila
sang mabatian nga ti may palabuton sila iyang bonus. Icing on the cake na lang tuya ang hambal sang alkalde nga hidlaw na siya nga magpamuyayaw. Kabalo ka naman sa aton sining alkalde, mahilig ba ni kung kaisa tawag sining gani dugsing-dugsing sa iya sining mga empleyado. Hilabi pa nga nakita man naton sa itsura kag sa mga mata sang alkalde nga nahidlaw na siya sa mga empleyado diri man sa bahing karon sa syudad sang Iloilo. Sa problema sini nila sa sining unliquidated cash advances, ti plastar naton ini sa dugang pagin sini naton nga mga pagpangalagad diri banwa. Kung ano gin man ining plastada sining mga napaslawan sining pag-liquidate. Ini na yang rason sini banwa nga may mga cash advance na yang wala ma-liquidate. Gindugangan no sa aton sini mga kabumbo, do layo naman na espatan magamos na wala mo nga may mga wala ka madara ma-liquidate nga cash advances, nagdugang ka pagini mo kunti nagdugang lang sang libong sa ulomos na. Anyway, istoryanta na dugang diri man sa aton sini nga paday nga pagpangalagad sa mga public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Pagbalik naton banwa ang pagplastar sang CIDG Iloilo City, may kantanan sa sining ginkasang operation sa banwaya sang instansya nga kung sa diin duwadri ang nangin arestado. Isa ginapayag nga SK chairman kag nagapapili kuno bilang sangguniang bayan member diraya sa banwa sang instansya. Ginapayag man sandig sa inisyal nga report nga natipon sa Bombo Radio nga ang isa pagin sining arestado, isa ka ex-convict. Na-recover ang .45 caliber pistol sa nasambit sining SK chairperson. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumoras na Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions.
Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko. Apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pundido nga Christmas lights. Check yaro ng mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini. Subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kun maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag number 1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalikan sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohan ay sa unto sa gihapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Check naton ining impormasyon kay may ginkasa sining isa iya ka entrapment operation ang Iloilo City CIDG sa Banwa iya sang Estancia Iloilo kag sandig sa impormasyon nga ton sining baton timay nadakpan kag ang isa sa mga nadakpan no or duha ka bilog ang nadakpan, isa sa mga nadakpan ang SK chairman kag nakuhaan pa sang hindi lisensyado sining nga pusel. I-check nato ang follow-up report kaupod sa kay Bombo Marisol Binyasol sa report. Please come in. Okay, standby no to ang linya ni Bombo Sol. Ma-check kita liwat sa iya sining linya. Dahil lang yun sa ton sining karon nga mga kabumbo ang kaupod nga arestado sandig sa mga impormasyon nga ton man sining nga nabaton kag subject for confirmation. Isa kono ka ex-convict. Balikan tabi si Bombo Marisol Binyas sa Sol. Please go ahead. Dakop dire Bombo Chamang isa ka SK chairman sa isa sa mga barangay sa Banwasang Estancia kaupod na diri ang tiyo niya nga ex-convict sa bypass operation nga ginpatigayon sang Criminal Investigation and Detection Group Iloilo City Field Unit diri sa may Banwasang Estancia. Sa diin ang nadakpan diri amo si Junjun Bagona, 42 ang pangedaron, residente diri sa may Kalumpang Poblacion Zone 2 Estancia Iloilo. Kaupod man diri nga nadakpan ang SK chairman sa nasambit nga barangay nga si Irvin Guna, 22 ang pangidaron kag residente man sa nasambit nga lugar. Sa interview naton diri kay Police Senior Master Sergeant Edney Matiliano, ang head o kon leader sang nasambit nga operation. Suno sa iya mga tatlo man kasi mana ang monitoring diri sa duha nga mga individual bamusam sa diin ang may kaangot pa ini sila o kon konektado ini sila sang damlag lang man hagin ka sa nga entrapment operation sa Criminal Investigation and Detection Group dito man sa may Banwas ang Estancia nga matandaan 5 gito ka mga individual ang nagaladakpan upod man gani ang isa ka utod ka sanggo ni ang bayan member sa nasambit iyang Banwa. Suno kay Police Senior Master Sergeant Matiliano nga ang ining SK Chairman Abi kag ang iya sining tiyo ang transaction nila sang gapon nga daw sa diin na kuhaan ini sila sang isa ka kalibre 45 nga pistol, isa man diri ka steel magazine sang nasambit nga armas kag 5 ka mga
bala sang among armas diri Bombocham kag sa subong no ang ining mga recoveries ara naman sa paghinumpot sang sambit nga talatapan kag ang ining duha ka mga nagkaladakpan ang yara subong sa may bahin sang Mandurriao kag dugang information sa mga backgrounds ng sining nagaladakpan aside abi sa SK chairman o kun incumbent SK chairman ining si Erwin Shinguna nagapadalagan man ini siya subong no bilang isa ka sangguniang bayan member sa nasambit nga banwa samtang ining si Junjun Baguna nga tiyo ni Erwin Shinguna ang isa ka ex-convict o kun agi naman priso sa kaso iyang paglapas sa Republic Act 9165 o kun ining Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag amon ang ining si SK chairman o kun si gapadalagan abi kandidato bilang SB member ang under ini siya sa slate subong ni incumbent mayor Chick Mosqueda sang nasambit nga banwa sa dugang bala nga pahayag ipabatita ang ato nang ini-interview kay Police Senior Master Sergeant Edney Matiliano. Ma'am, ang ato ning mga subject ma'am amo ni si Junjun Baguna A. Bilyones, 42 years old, kasado, jobless ini sa ma'am, residente sang Kalumpang Poblasyon, Zone 2, Estancia Iloilo. Kag ang isa naton ma'am nadakpan ma'am amon si Erwin Shinguna Ibaylon, 22 years old, SK chairman ini siya subong ma'am kag legit din nagapadlagan ni siya subong SB member sa Estancia kag parehas mga taga Kalumpang Poblasyon Zone 2 Estancia Iloilo. Okay, ano ni kadugay monitoring niyo sa ila sir? Kag if related ni sila sa nadakpan ni bala na mga around 5 persons man sir dito sa sir. Ma'am, actually ang monitoring namon sini sa ila naglabot ni mga lapit-lapit din mga 3 ka semana. Kag yes ma'am no connected ni sila ma'am kay parehas ni sila ma'am sa una sang isa natong subject na si Junjun Baguna na dati man preso Ano na siguna sir nagapadalagan SK? Bali daw relatives ni sila daw pagkabalo ko daw inablos yan ni ma'am si Erwin Shinguna na nagapadlagan. Involved sila sir sa pagbaligya sa mga illegal na armas sir? Yes ma'am, kahapon nagkanda kita sang bypass operation sa pagbakal sa ila ma'am sang illegal na armas kag na pamatanda naton way sila sang mga permit sa pagbaligya kag sa pagproses sang armas. Ano na recover sa ilo? So kahapon ma'am mga 3 o'clock sang hapon nag-transaction kita din sang aga sa ila through telephone tapos nag-met up ang aton mga operatiba. Pag na-consummate ang transaction, pag nabakla natin sila ma'am sang isa ka caliber 45 pistol na may serial number 02124. Pag isa ka magazine assembly sang caliber 45 kag may 5 ka live ammunition sang caliber 45. May na-recover man natin sa possession kag control na ma'am ang isa ka 100 peso bill na aton nga inupod sa aton nga bypass namin. Okay, bali ang daya sir wala ni siya ang armas na ginahan nila na recover nito. Yes ma'am, check natin na naman sa FEO dito sa Camprami kag wala ini sa mga resto o kung papel ma'am. Hindi na ni subong sir ang mga nagkaladakpan sir kag ano ning mga kaso ipasaka sila. So ang nagkaladakpan subong ma'am ginaari pa di sa aton nga paginakop kag ginapreparar na naton ang documents para makapile kita sang kaso sa violation of RA 10591, Comprehensive Law on Firearms and Ammunitions, Regulations Acts against sa duwa ka natin ka suspects ma'am. Okay, bali ba ano sir or may idea ikaw if under kay sino nga line after si Mr. Guna? Legit limang kapon na pamangkot natin si Mr. Guna. Sila na sa atin, dari siya sa line up ni Ma'am Chick
Mosqueda, ma'am. Oo, naman naman. Sol? Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Nabatihan nyo ang interview kay Police Senior Master Sergeant Matiliano. Kagagin patpatya sila diri ang plastada sa ila sining ginakandak nga operation. Kagapon sini iyang adlaw dito sa nasambit man sining lugar. Arestado dining mga persona kag nakumpirmar nga ini siya ang SK chairman nga nagapapili karon bilang SB member kag yara sa idalom sang linyada ni Mayor Chick Mosqueda. Kaupod sa naristong iya sining tiyo nga ex-convict nga may kaso sang paglapas sang Republic Act 9165. Sa karon tiara na sila nakadetain sa may sa talatapan sang CIDG Iloilo. Balikan tabi si Bombo Sol. Sol, please come back. Bombo Cham, no, nabatian si Police Senior Master Sergeant Edney Matiliano sa Criminal Investigation and Detection Group kag sa kabahin sang sila sining nila kamang operation o kon mga ginapangbaligyan nila sang sining mga illegal nga armas. Bombo Cham, matandaan nga ang mga parokyano sining nila amuning mga politiko man nga ilabi na subo nga nagagamit o kon ginakinahanglan sa nagahilapit nga eleksyon diri Bombo Cham. Tinga kinanglanon gina kon magpadlagan ka kinanglanon ginang armas sao kon magpapili ka Bombo Solao. Amuto sang damlag lang man Bombo Cham ang na-interview naton nga usually ining mga politiko nga nagapadalagan ang bakal gid sang armas para man maprotektahan ang ila sini nga mga kaugalingon. Do hindi man guro proteksyonan mo kaugalingon mo sang illegal nga bagay do hindi na proteksyon guro Bombo Sol? Exactly Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Marisol Binyas sa imong sining follow-up report. Siguro nagatipon man isang pundo si chairman. Pero engage kay mo yan sa illegal activities such as sa gun running. It's a big no-no gid kunti namutikan sa aton siniyang pagkatapos ang CIDG kag gilayon man nga ginkasaang nasambit sini karon nga operation nagkaladakpan ining magtiyo sa aton sini karon nga mga kabumbo. 36 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Istoryan taman karon banwa sa aton man sini para niya nga pagpangalagad ining findings man sang Commission on Audit sa sining joint venture sa tunga sang Metro Iloilo Water District kag Metro Pacific Iloilo Waters. Sa aton sini karon niya mga kabumbo ang ila sining non-revenue water dako-dako 42 point something istoryan tanak karon sa aton sini mga kabumbo kag dumduman nyo to sang unang sang chimpo sa Metro Iloilo Water District. May mga 13th month pay, 14th month pay, 15th month pay, 16th month pay. Perting ang mga pay to ilamo. No? While abot sina may mga grocery allowance pagin sila. Dumduman nyo pagin to banwaan tong mga retirable sini nga mga officer. Nag-retire to gin hatagan pagin sang sang kasubong sini token of appreciation para sa ila sini nga performance. May performance gid sa atong mga mga Lord of the Rings bla sang Metro Iloilo Water District. Tiabi nyo amo lang na. Sandig diri sa nauyatan naton nga dokumento sa aton sini magkabumbo sa COA report. Din kamo iya kakita nga ang paghampang sang bullying family retreat ang ginalakip mga biyan sa overtime pay. Sana all. Istoryahan tana pala karon sa aton sini nga mga kabumbo. Grabe na giniya kagarapal, no? Abianay naton ang mga taga Metro Iloilo Water District lang garapal, mas nagarapal pagin sila gali sang naka-joint venture na sila sa Metro Pacific Iloilo Waters. Iho di kang garo nga mga klase sang tawo niyo, no? Sa sila to iya sa pundo mga biyan sang gobyerno, no?
pagkatapos ang ila sininga serbisyo, garok pa sa garok, no? Pobre pa sa pobre, pulubi pa sa pulubi, tapos pati paghampang sang buling kag family retreat, i-charge mo nga may overtime pay ka, ginago. Ti istoryan ta na dugang karon sa aton sining nga pagpangalagad diri man sa Bumbuanay sa udto, sa aton sining karon iya nga pangalagad man banwa. This time sa aton sinima kuturan lantaon tanay hibalon ta ang pagsilibrar man sang Paskwa sa palibot sang kalibutan sa aton sining nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Ang Christmas Around the World naton karon sa may Northern Mariana Islands kag subong man lakip na diri ang Guam. No, mangin kaupod naton karon diri sa aton sinikiron niya nga pagpalayag mangin Bombo international correspondent naton diri sa aton sining mga kauturan sa sining mga tinion man sa aton sining matag palamati Bombo Omel, aton sining mangin kaupod, aton sining Bombo international correspondent si Elvira Analista Armada. Bombo correspondent Elvira, ma'am, maayong oras dira sa imo? Yes, Champ. Mayong hapon sa tanan nga nagapalamati kag mayong hapon man sa imo, Champ. Kumusta dira subong ma'am? Do masanag dira adlaw dira bala sa bahin sang Guam karon? Subong ang oras diri is 3:40 in the afternoon. 3:40 in the afternoon. Ang panahon diri is mainit subong ang panahon, wala ulan. Daw nakita ko na dira may mga Christmas decorations na sa imo sining nga background na mamo may medyas, may Christmas tree. Ang celebration bala sang Christmas dira sa Guam, same lang diri man sa bahin karon sa pungsod Pilipinas? Yes, Champ. Halos parehas gid kay ang mga tao diri kalabanan Pilipino kag ang Guamanian daw parehas lang gid, do hindi gid ka mag-o. Only nga ang ilang mga decoration diri sa mga mall do kabungga gid bala. Kag sa balay man, sa mga balay, sa mga streets, sa mga plaza, Champ. In terms naman iya Ma'am Elvira sa pagkaon, di bala hindi ginaya madula ang mga litson, mga kun ano-ano pa dira nga sa isang Pinoy foods nga paborito kag do nang universal food naman internationally nakalabot sa nagkalain nga bahin sang kalibutan. Dira iya sa Guam may particular bala kamo nga specialty mga Guamanians dira nga na-incorporate na sa mga Pinoy, may specialty bala nga ginahanda gid for Christmas celebration dira ma'am? Champ, usually ang pagkaon diri sang mga local or we call them chamoros, halos parehas lang sang pagkaon man sang mga Pilipino. Like sa mga special occasion nga parehas sini, may ara ginaya nga letson, salad, daw halos parehas lang gid ang preparasyon kay kun ang mga pagkaon na sang mga Pilipino diri gusto man sa mga lokal diri. Grabe giman niya kay ang sabor ya sang luto sang Pinoy, mga Pinoy food siya Ma'am Elvira do mabaton gid sang tanan sini nga dila puti ka man o kun ano man ang imo sini nga lahi, di ba ma'am? Oo, sir. Kaga ang ilang ang mga pagkaon sang Pinoy gusto nila kay kadua mo man diri sang mga Pilipino nga naga-business sang restaurant business, mga food truck, mga amuina, may mga okasyon nga kagaya sang Christmas, New Year or mga birthdays, kung tamat sila kag hindi sila kabalo magluto sang parehas ang iyasang Pilipino, di gabaka lang sila, naga-order lang sila. Or kung may ara man niya nga kabalo magluto sang pagkaon naton, sila lang niya nagaluto man kung may okasyon sa ila.
Okay. In terms naman, ma'am, sang mga regalo, gift, may ara man bala exchange of gifts, may ara man sang nagahatag sang mga regalo, bisan waay na yan nagahulat sang baylo pang gift sa mga kauturan naton dira nga mga Pinoy or even mga chamorro, Ma'am LV? Yes, Bumbucham. Amo gid na dire ang ginapaabot sang tanan kong Christmas. Kay everybody gahatag gina sila, and then may ari gid ini dire schedule sang buying of gifts bala sa nga ang mga malls nagahatag sila sang dako nga discount, especially ang mga branded, yung mga malahalon nga mga brands ang mga gamit, mga t-shirt, sapatos, or everything. May ari ni sila diri nga ginatawag nga Black Friday. Black Friday is a Friday after Thanksgiving Day, kay Thursday ina. So amo ina ang ginabantayan diri sa mga tao nga makabakal sila Bumbucham sang mga gifts para sa Christmas, kay iba naga 70% na lang, naga 70% discount, ang iban buy one take one. Amo gid na ang big day sang ila nga pagpamakal sang regalo ginapreparahan gid na sang mga tao diri para sa Christmas na pang-gift nila. All right. Now, ang Guam, ma'am, isa man sa mga nabantugan nga may madamo sang matahom nga Bye-Bye Beach. May ara man bala sang mga beach celebration, may mga gatherings man dira sa Bye-Bye abi kag do dira nila i-celebrate ang Christmas dira iya sa Guam. Bumbucham may ara man. Ang iban nga mga family or mga establishment sa mga empleyado nila, ang iban gina-celebrate nila sa beach, gadala sila pagkaon or naga-order sila sa catering service. Pero ang kalabanan gidiriya kay ang Guam bala Bumbucham, ang akong obserbasyon diri, ang mga tao tama lang pero may kasako, balay obra. Ang iba na double work, naga-double job, may triple job pa. So ang mga family ilang tama gid kasako nga wala na sila sang panahon sa pag-prepare sang ila nga pagkaon for this Christmas season. Ang ginahimo na lang nila is earlier nagabook sila sa hotel. Dirain na sila mag-spend sang 1 night or 2 nights na mag-dinner sila and then magsimba. And then pagkapuli nila sa hotel, amo na sila magtipon-tipon liwat depende na kung gabi gusto nila maghiwap or kung lunch time man. Kaya sa hotel, everything is there man eh. Yes. Matulog sila din, may pagkaon, buffet, bayad ka lang, may swimming pool, may shopping center man, Bumbucham. Amo nang ginabuhat sa mga masako nga tao diri. Ti ikaw, ma'am, nakapabook ka na sa hotel? Bumbucham, wala lang. Diri lang siguro kami sa balay. Kalabanan naman kayang mga kabataan busy. Nagkakaon lang kami sa buffet sa mga hotel. Parang walk-in lang. Ano na gani kalawig dira kadugay si Bumbo International Correspondent Elvira Armada sa Guam? 1 year pa lang ako, sobra pa lang ako 1 year, kaya nag 1 year ako sa August, so September, October, November, December, 1 year and 4 months pa lang ako. So far ma'am, dito naka-adapt naman dira ikaw sa klima dira? Ay sir, wala gid ako nagakamag-o diri. Parehas ang isang amon nga sang aton nga panahon dira. Dry and rainy season lang. Kag ang Guam do parehas ang dira sa Iloilo bala. Lalo na sa amon nga barangay. Sa parehas ang dira sa barangay nyo gani ma'am? Sa Uton kami, sir, sa Barangay Galang. Wow, sa Uton, taga Ugtunganon, gali ni si Ma'am Elvira. Anyway, ma'am, kasi may gusto ka to tamyawon sa Uton? Oo, sir, may ara, gid sir eh. Depende ko ka pa namyaw. Sige, ma'am, go ahead, gid.
Ginatamyaw ko gidira ang akon nga mga utod nga si Brother Lazaro nga avid fan gid ni sang Bombo Radio kahapon lamang kag ang akon nga utod man nga sunod sa akon nga si Ramon kay Bombotsam biskin galakan na siya sa umagi na uriba iya nga radyo mati sang tuyang ermitanya kag ang akon nga isa ka brother nga garado man sa uma subong gabantay sang iya nga patubig sa uma dito si Jonathan may radyo man nato siya nga kamalig kag sa tanan man nga mga tagagalang nga pamati mayong hapon sa inyo tanan kag ang amon nga tiya nga si Manding Iba kag si Manding Teresa mayong hapon sa inyo nga tanan kag ang akon nga best friend nga si Ate Nora Tumines dira sa Barangay Galang. Ate mayong hapon ari ako diri sa Bombo Radio kabay pa nga pamati man ikaw ate. Ma'am, sino gani upod mo dira sa balay? Ang akon upo dire, duwa lang kami sang akon nga mister. Pero sa obra siya subong. I see, okay. So bali ikaw ya ma'am dira nag-apas ikaw sa bana nimo? Hindi. Ginpetisyon kami isang akon nga bata nga nakauna na dira. Nagaobra sila diri duwa sila Bombotsam. Kay nag-OFW ako before sa Saipan, kaga dito ko na sila gin bata. Amo na nga may US citizenship sila. So amo na nga ginpetisyon nila kami ni tatay nila nga makakadto diri. Ti maayo man kay ari na kami all family diri. May duwa na ako kaapo. Wow, Team Ayo, enjoy gid. Anyway, thank you so much sa Bombo International Correspondent Elvira Armada, ma'am. Ini si Bombo International Correspondent Elvira Analista Armada gikan sa Island of Guam. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! There you have it, aton sini nga Bombo International Correspondent sa Guam, si Elvira Analista Armada. Kabalo bala kamo banwa nga ang Guam kaupod sa nga Mariana Islands, amo ni ang first island nga may nagsettle dito nga tawo. Sa aton sini karon nga mga kauturan subong ang Guam katahom na dugangan paginisang mga baybayo nila to kag mga kampiyon nga mga beach dito. Sos Maria kagusip po sa aton sin makabumbo sano patay makapag Guam bumbo melman pero kung interesado kagid ano oras off mo ma-jet plane lang ta. 51 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa amo yadto aton sini nga Christmas around the world. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Oras sa Bombo Radio Iloilo, 52 minutos sa nakaligan sa takna nga launa, si Kap nagpinalupok. Ginreklamo sa iya sini nga pumuluyo. Nga nagpinalupok si Kapman sa aton sini nga mga kabumbo anong rason? Basi kung may nakita si Kap nga nagatakla sa kudal, may nakita si Kap nga nagakamang sa iya sini nga lugar, sa iya sini nga area, nagpalupok sang armas pero kung amo sinang ugada sa aton sini magkuturan basi pa man maintindihan pero galing kiti do nagtugag niya sang kakulba kuno sa mga pumuluyo dito sa barangayo. I-check tabi ang aton sini iya nga balita with the Bombo Jom Marvilla. Jom, sa report ta please come in. Nagtugas ang kakugmat ang natabo nga pag pinalupok sang armas sutang sang mismo kapitana sa tunga sang sining nagluntad nga kinagamo abangod gid lamang sa hampang basketball sa may Barangay Tibong, kung sa may bahin sang Barangay Tigom, sa may banwa sang pabiya sa tinlektan lamang adlaw.
natabo ini bubutsam no sa ila sini karon yang basketball court no sa di nagapatigayon diri sang Interpurok no nga liga nga gin-organize man mismo sang ano sambit karon yang barangay no. So ang natabo sini may ara nga way nag-insindihanay sa tunga sang duha ka player sa duha ka team nga asambuwa that time no kung sa diin may ara sang pag-inagaway sang bula ako sa din hasta nga naglapot diri karon sa pag sinumbaganay base nga duha ka player lang ang pinukutay intra pagid sini ang iban sini makopdanan sa magtimbang sini karon nga grupo rason nga hindi na makontrol no kag nagkinaguhal na sa sulod sang basketballan no kag dito based sa information naton nga gulpi lang kuno nga ulhot no ining si Cap Ferdinand Guillen kag ginapayag nagpalupok sang iya sini karon nga armas suthang no nga ti amo to nga gin kakibot sa kadaman kun nga may nabatian sila nga lupok kalin to sa nasambit karon nga purong barangay. So natapakigangutan naton dere ang isa man sa tagreklamo kay that time kuno arang yan sini nga kag ginablos. Dito man ang kakulba kay man ang initial information diri aton sini nga baton sang nagpalupok kuno si Cap do nagabalang-balang kay ara kuno sa influensya sa Makulubog Ilimnon. Disunod sa natungdan, natama delikado kay ang armas kuno agatuon hindi sa babaw ka langit mo kundi do nagapaslanting bla. Di ba si kuno kon ma-outbalance si Cap kag dito dumiretso siya sini nga kabataan o kung siya sini nga bata kay to the time kag siya sini nga nablos suno sa kay Ruby Rivera mo ning tigreklamo kuna efeber ko natabo bito nga ti may nadalahi galangan pa nakaron nga ibalik patong kabuhi isang individual nga masalabat sang balabe ha so isa to sa gin na question sini pubutan kun paano nga nagpinulupok ila si Cap sa tunga sa sining nasambit karon nga kinagamo nga ginapayag ara ini sa presensya sang Makulubog Ilimnon influensya ara sa influensya sa idalom sa impluwensya sa Makulubog nga Ilimnon. Na do naka-shot no mo nang aligasyon karon sa nasambit karon nya nga punong nga barangay ti suno sa natungdan sa subondo ga abatyag pa kuno sa kolba ining hinablos ng babaye nga ti ara that time nga nagalantaw sang basket sang natabo ini kanagamo kag pagpalupok sa armas sa kapitan ti suno kay Ma'am Ruby nga mismo no yung sining hinablos nga ara gid just tupad di Cap mo gatagring kuno tilingan niya sang nabatian tong lupok ti ang initial information gina-verify pa di kun 45 or 9 mm na kay ti kun 45 ang gingamit laban-laban medyo may persa siya ang ining armas lutang bumutsam ti luyag diri sa tungdan nga matagaan gid sa akto na nga ti bakul out gid ang atensyon ni Cap na kag ay di na blam sulit no basi kung may mga matabo liwat nga mga kinagamo da kag matabo naman ang pagpinalupok ni Cap kagway man na pangayo nga basi blam may madalahig bumutsam kay suno sa tungdan nga pati siya nga hindi man niya madala karon sa pagi sa pagpalupok sa armas kati gilayon nga untat ang kinagamo so suno sa tungdan dapat nga ti matagaan sa akto kag makul out ang atensyon ni Cap kung paano nga hindi na masulit ano sambit karon nya nga insidente bumutsam kag dugang pa sa natungdan may ara sila ginawyatan nga screenshot sa ila sini karon yang cellphone kay ginapag isa diri kuno katanod nagpost pa siya sini nga may day bla before sang event nga may ginpost siya nga armas no do shotgun kag may mga bala kag may naka-caption nga pangtiganas barangay nga mga masabad o kung magtugas ang gamo no na ang agin caption pero lain man niya ang natabo kay Cap gingamit ng armas kay short firearm niya bumutsam no so ang ila sila nga mga sa kanti do ginapatimaan nga may gamiton silang armas in case kung may ara sang magaginamos barangay do mo na ang dalagan sa istorya karon based sila nga natipon nga screenshot. Aribla ang kabahin sang paya pero siguro sini pakita no pabati ta dre
Ang video nga ni Bumbutsam kuha ini sang isa to ka sa lugar ining sikap nagatalikod do ang bayo ni Kap ni do color green nga nakakalo address video hindi man klaro abi nga tinagatubang sikap pero na-identify ni sa pumuluyo kasi ilas ning kapitan nagkuha sang armas kag ginabayaw sa babaw no kitaon ni ang pagkuha ni sa armas kag pagbayaw kag may footage man nga ini siya natumba no do nagwalang palang plus sikap ti mo to nakulbaan nila abasib lang pumitik ang gatilyo kag nego tus pilak pumuloyo no sa nasambit karon nga lugar. Ari bla pagkita ta kag pamati ang pila ka bahin sa nga scenic footage sa natabo ining shooting incident. Ang pila ka porsyon no tidre na identify nila nin sikap pamuning naka do color green. Isa pa lang to ka porsyon, Jom, sa pakita tangiban. Standby. Oh. Next footage sa Bumbomel ay ipakita naton para sa mga kabumbo naton kag mga pumuluyo dira sa din gani nga banwan eh. This may Banwas Pabiya Barangay Tigom. Barangay Tigom. Punong barangay ano gani ni? Ferdinand Gillian. Ferdinand Gillian. Sige be, okay na kita Bumbomel. Okay, are. Next video. Ang video halin ni sa pumuluyo na mismo sa barangay ha. Dumog na pagitan, ha? Tiga pala pala sa litig. Tiga pala kalupok. Ibuta. Kinaon kita anong pisik ang baga. Ang pisik pa ikang ano. Ang nagpalupok bisikap amo na siyang next footage. So, sige be. Testing tabi o play tabi Bumbumel. Wala. Awa isang video nga dili duway man ta na may nabatian nga lupok. No? Do wala man lupok, no? Joms? After na ni, no? Base kini sa video din na batiato sa ambang bata kung nasikap po nagpalupok sa ulo namon. Siguro nga namin niya to sa tupad niya eh. Amo lang na. Kung ako yung maglantaw, sinimo mo Jomar, kay ang natabo tinapungulay sa tunga sang duwa ka team. Magluwas sina, nag-intra na ang mga supporter sa piyak nga team, sa piyak nga team, nag-ilintra na. So, rambol ng guwaya. So, in order to pacify, para nga mapauntat ang ginamo, ang rambol, nagpalupok si Kap. O galing, ang diferensya lang kay according sa mga kabataan to nga nagapanabon nagpalupok kuno si Kap sa ila sini nga uluhan. Tido amo mala na hindi sila nga amo mala na sala akon nga term. Amo na ang problema kag amo nang luyag nga aktuhan sang tagreklamo Joms. Roger dat pubutsam kaysa sining basketball game doon na init ng tension kay ano naglini, no? Finals. Finals man akong elimination kung ano man basta ang punto nga nagrambol sila, nagpalupok si Kap, o galing kaya pagpalupok ni Kap, mal sa bata to, bata kita daw, niya nagpalupok si Kap sa uluhan namon, tiyan mo nang luyag nga ireklamo, santag reklamo, palabot kita sang pagkuha man sang linya sini o kung payag sa punong barangay, but before that area na yung tagreklamo, pabati ta tagreklamo mo meliog ko ningali sa tanan no. Ang time nga to nga first game nanda way nakalantaw ako first game daw may gamay man nga komosyon pero daw okay man na settle. Ang second game ginagato ko ka mga bata ko nga malantaw pero do nakapoy gid ako way ko naglantaw sa live na lang nanda ako naglantaw. Tapos ang second game nanda ang gampang is next kag ang uma. Ang ang score nanda is 29-47. Do hindi man gid nga daw ang ampang da. Do okay man. Tas undo gulpi lang nga daw may nagtumba nga nagrambula, nakita ako sa live. Nga gulpi na nagsumbaganay kag nagdinago yun, nakita ko sa mga CBO. Asa na napatian ko may lupok. Pagkatapos ka to, ginutod na anda nga live.
Tapos, simple na worry ako yung aking tanan nga kabataan kay nablusan, asapo ko tuya, mga pamilya kang bana kung side nga garalantaw karak, giday ka sadya kampang mo. Bata mo dito, Bata ko nga natabuan gid nga si Shilo Marie sabi video nga to nga siyempre sa ingod na gid, siyempre ikaw nga isa ka nanay, nakabalaka ka. Nga what if di ko naigo ang bata ko mapabalik na pa yan, tama kasakit nga daan maduraan ka kang isa ka membro sa pamilya nga. Nakita mo sa live ko siya nung palupok. Oo, nakita. Away ko nakita sa live nga kung sino napalupok. Pero ang nakita ko sa live nga, ginpakita kang bata ko pag lantaw ko, nga sikap, nagakapot armas lutang, kag nagambal ang bata ko nga bahi, nga si Shilo, nga, uy, sikap, tanan nagpalupok, yung sa talinga namon. Di nagreklamo, tanan gani kanaken, nga ang ana talinga, tama gid kasakit, kag ang hinablos ko nga, si Disa nga, dama kasakit, kag nga ngilo ang ana nga talinga. Nga kuno nagpalupok, stop. Ang sa interview ka na nga uno warning shot lang. Pero sa sugid ta nagid kang kabataan ko mismo tuya sanda saksi kag mga kainablusan ko nga nakainom ta na ang amon kapitan kang that time nga to. Joms? Si Ruby Rivera na. Timas mayo guro kay Ma'am Ruby Rivera ni ang ma-advise na pagid sa iya nga pwede ya gid ni idangop sa Pavia Municipal Police Station. Yes. Asa din ka apablatter siya regarding sa siling na sambit karon jang insidente mubutsan kag in fairness man gin try to reach out no si Kapa Gilien. Pero negative tong presensya is barangay hall, negative bantong iya siling presensya tus balay niya. Ang number nga ginhatag to sang bata-bata ito kung nag-obra tos balay niya, di man kontak, why di way garing. Base kon nagpropatawhay lang na isikap kay do na realisar man ni Kap nga do beket mayad yan na himo na. Anyway, bukas yang bukas ang linya. Aton sin nga mikropono dire bisan nila sa maagi, gusto ya Facebook Live, YouTube channel, gusto mo sa kadis babaw stasyon, makapot sa mikropono para nga patahag yaman ang iya sining bahin bukas gid diri ang Bombo Radio Kapa. Anyway, Joms, thank you so much. Ged lang nat chimputa. Iban sini plus tarta sa iban nga public affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Madako lang ning problema ni Kap kung in kaso ang pusel tong naging palupok ya. Why ti lisensya? Bauti mag-amusin na Kap ba do maalangan kagid. Pero nahang panta ang tinutuyo ni Kap sa iya sa nga pagpalupok. Sana siling nagani naton ti may rambol para nga mauntat ang rambol nagpalupok si Kap ug galing ang sala lang to kay malapit to sa mga kabataan pagpalupok ni kapitan bisan warning shot pa na tanigin plastar man sa safe nga plastada bala o galing iti ginaligan nga nakainom kuno si Kap pero anyway Kap pabukas man diriya ang waragwagan sa Bombo Radio Iloilo sa pag atag man sang kay gayunan simo nga maka eksplikar ikaw sa imo man sinigabahin. Ang iban nga mga balita kag impormasyon tugyan ta sa iban sinimanus sa Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapo lamang program. Gawpo naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sama na nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 1 to 7, 2024. Ang Disyembre 6 mo ang first Friday of the month.
Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa 9 consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Disyembre 6. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Retro Band is set to put you in the December mood. Bangod sila maghahatag sa isa ka great musical show sa Disyembre 7, Sabado, sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa diyon sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Christmas edition mugs kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa diyon sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will ilabi na gid sa sining nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga ang kalinong kag pagigugma amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sang madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Paskwa. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o kon putson sang maayo ang mga pagkaon agud malikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ilatagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio!
Bumbo! Ang tumandok sa Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserve man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sa 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kung pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masamihugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulatuhan ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon. Butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo!
Good afternoon. Maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Beautiful Miyerkules nga hapon sa inyo. This is Tita Regine. Today is December 4, 2024. Welcome sa kahapon lamang program and of course kaupod ta diri later on ang mga istorya. Hindi ang someone ang mga istorya nga nabato naton and amoy na ang ato nga mangin kalingawan para sa sininga hapon. So I hope everybody is just doing good. And doing okay, salamat gid sa inyong presensya sa liwat. Check naton ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. At 21 days to go before Christmas, ano ka nakahanda para nga mag-celebrate sa birthday ni Papa Jesus? Sa liwat mga kabombo, si Tita Regine ang inyong kaupod sa saninga hapon and basi ang mga istorya ninyo dira ready na para nga i-email na diri sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede na gid, no? Para nga within this week mabasa nato ng inyong mga istorya or pwede man nga kung may ara ka mo dira nga mga ginsulat nga mga kasaysayan, pwede na nga mapadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. 19 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Here's Francis Lazatin para sa inyo tanan. Beautiful song. Nagikan diri sa Bombo Radio Philippines. Kung gusto mo ako. Good afternoon and welcome sa KLP. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana. Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras, sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y
ako'y mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ng iyong pagmamayabang. Sana huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko, mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ng iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan sumuko, may pag-asa ka naman kung tunay nga naman na gusto mo Ako kung gusto mo ako, pues, daanin mo sa sulat. Sulat ka ng marami dito sa KLP, yes. Mga kabombo, it is now 24 minutes after 2 o'clock. Pampabuenas, anay kita, ha? Before kita mag-proceed sa pagbasa sa ating mga istorya, we have a winner sa ating promo 1-2 Panalo, Part 23. 1, 2, Panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit bag ngayong araw. Yes, ang ating winner for today, for this hour, nagabutan sa presensya sa ating FDA representative, si Ma'am Gemma Tabiano. Ano ang iyang proof of purchase? R. Florete Copon. 44 anyos ang iyang edad, taga Molo, San Jose Street, Tapok, Molo, Iloilo City. Ikaw ang ating winner, makadaog ikaw sa 500 pesos nga cash kag gift pack. Winner natin for this hour si Mr. Bart Ibardolaza. Sa liwat, Bart Ibardolaza, 44 years old, sa San Jose Street, Tapok, Molo, Iloilo City. May proof of purchase nga R. Florete Copon. Congratulations, kids, sa imo. You have 6 hours para nga maklaim mo ang imo nga premyo. 25 minutes after 2 o'clock, sige, maproceed na kita sa sulat diri sa ato ni Rico sa 2nd District. Dear Tita Regine. Good afternoon, kids, sa imo tita, kagamuman sa tanan nga nagapamati dira, mga KLP listeners. Kumusta na kamo tanan dira? Tungod kay nag-enjoy gid kami sa pagpamati sa masadya nga pag-interview kay Miss Granny sa Lapas. Tuod. Talagang nakakaluha at nakakatuwa. Ilabinagid, no, ang pagsiling sang I love you sa imo partner kung mga tigulang na kamo. Ay dako cute lang paminsan ron. Amo na, nga doon na-inspire naman ako nga mag-update sa akong experiences sa life. Sa subong adlaw, tita, luya ko naman yung istorya sa inyo ang mga na-experiensyahan ko sa nagkuha ako Organic Agriculture NC2 dira sa Orchard sa Padilla, Iloilo. Isa ka semana bago mag-umpisa ang among nga training, nagpangita ako anay sa boarding house nga malapit lang sa training site. And may nakita ako sa atubang lang sini sa pihak nga karsada. Tama kamaligwa didto. Duha ang kwarto. Ang isa para sa mga lalaki, kag malapad ini, damo-damo double decks, kag timing man, nga wala na sang may nagaboard, kay naghalin na ang mga daan nga NC2 boarders. Damo man ila CR, kag puro naka-hose ang tubig. Tama gid ka bastante, kag may space sa gwa, kung gusto nyo maglagsanay. So, sang adlaw nga before mag-start ang training, samtang nga nagapadulong ako sa boarding house, nga luyag ko tani dayunan. Timing man tita, nga sa Tiangge ako nagpanaog, kag dito man ang isa ko ka-classmate nag-standby. Nagsiling siya sa akon, ay Rick, diin kaya maboard. Gusto mo imaw na lang ta? Dito ba lang nag-board ang ibang nga classmate sa boarding house nga malapit lang diri? Tisiling ko, ay tuod ka? Ti sige, upod na lang ta. Baw, doon na-convince man ako tita, kay ti medyo close kami.
So amo na Tita Regine, wala na ako makadiretso. Sa boarding house nga tuyo ko tani kaduan. Nagupod na lang ako sa classmate ko nga babaye. So pag-abot naman dito, medyo na-disappoint ako. Kay masiok, kag makitid ang kwarto. May duha ka double deck, tapos may kaingod ka pa sa kada deck. Ay, do hindi uya ako sa tita. Kag maginut pa. Do hindi ako makautot. So sa pag-abot gid namon Tita Regine, nagbayad ako dayon 1K or 1,000 pesos for 1 month ina nga board sa kay Lola nga tag-iya. Sa first night pa lang nga tulog ko, ay, hindi ako makahulag sang mayad. Babayi pa naman ingod ko. Uyala, gaalaw sila. Ay, katama daan sa akon kahulagan. Tapos isa lang ang CR nila, mahulat ka pa sang dugay, bago makabulos, kay damo ang borders. Amo man ang ilang hulugasan sang pinggan. Isa lang man, kagubaon nga jatmatic ang source ng among tubig. So, sa first and second day, tita, damo na ako sang naindian sa amo to nga setup sa boarding house. Doon na ginulsol ako, nga nagdali-dali man ako upod sa classmate ko. Yang ending, hindi ko gali type ang boarding house. Kag nakabayad na ako. Tisiling ko, paano ni man? Do ka populous diri sa boarding house? Kag nakabayad na ako. Tiway ko balakaduan si Lola, kag magpakiluoy sa iya, siling ko lang. Sorry, gid ha. I don't mean to offend you, pero gusto ko tani magsaylo sa boarding house, kay hindi ako kusaho diri nga may kaingod sa tululugan. Hindi ako katulog mayo, kag maginot pa. Kung pwede, kuwaon ko na lang tani ang ginbayad ko sa imo. Buinan mo na lang sang stay ko diri for 2 days. Pwede na la? Ay, abaw, tita. Nagtig ang panulok sa ako ni Lola. Pati ang tingog niya. Hindi pwede. Ano gibilang na indian mo diri? Kung hindi ka gusto may kaingod, tidira sa piya kwarto ho, latawo, da katulog. Tisiling ko, tita. Sige na lang la. Dira na lang ako masaylo. Tapos siling niya nga high blood. Tani, sa umpisa ba lang, dito ka na nag-board sa piyak. Hindi nga nagbayad ka na, tapos bawion mo pa sa akon. Tisiling ko, okay na la. Dira na lang ko sa piya kwarto. So, amo to, tita. Kag natapos ang pagpakiluoy ko sa iya. Doon nasubuan ako, tita. Kag na-disgust at the same time. After an hour, buto hindi ako makapati, Tita Regine, nagkadto si Lola sa akon, kag insilingan niya ako. Ning niya, sige na lang, Rick, pwede ka nakasaylo sa piyak boarding house kung amo na ang gusto mo. Nakita, abi kita kaina sa akon bata, kag insilingan niya ako nga, pasugtan ka na lang. Wow, doon nagsanag sang gulpi ang kalimutaw ko, tita, sa nabatian ko ang hambal ni Lola. Tisiling ko, wow, salamat, gidla ha, pasensya ka na, kayo nagpadalos-dalos. Ako pa'y, pwede pa ako diri kaduaw sa mga classmates ko la? Baw si Lola, nagpalanig aliwat. Bal niya, ha? Ano? Maalin ka, tapos mo duaw ka pa diri? Hindi na. Tisiling ko, baw si Lola, sige lang gani, malakat na lang pula. Ay, dinagabutan ako sang tunok sa dughan, tita. Kag nakaginhawa sang mayad, matapos makuga sa amuto nga sitwasyon. Pagsaylo ko sa pihak nga boarding house, ay abaw, ako lang isa sa pihak nga kwarto, kag may 14 ini ka double decks. So tama, ini kalapad, kag pwede gid makadisco kang gustuhon mo. Tiyak piya nga kwarto, may 3 ka double decks, pero 3 lang ka girls, nga mga kilala ko man. Bala mo, tita, may pagka-introvert ako. Amo na nga nanamian ako, kung ako lang isa ang nag-okupa sa kwarto. One time ka to, tita. Nakalagaw ako sa pihak nga boarding house na ginhalinan ko. Sa mag 8 p.m. na, nagwa na ako sa gate, kay mapauli na sa pihak boarding house. Hamak mo, tita. May duha sila kaido. Ang isa nagmurob sa akon. Kag ang isa nagdalagan sa akon. Kag hana kon tani ako kadton. Sang malapit na siya, gulpi man ako nagbutsyog nga daw kilat.
Tinapadasig-dasig kami dalagan. Kag may nadalaganan man ako, may nagadalagan man gali, kag may nagadalagan man sa akon kaisipan. Tapos gidni ko karon kung makagat ako. Siling ko sa kaugalingon ko. Di grabing kulba ako, tita. Mga 70 meters nga lagsanay. Kag sang malapit na ako sa karsada. Nag-andar ang akon nga monster instinct. Hinali ako nagbalikid. Kag nagwa sa akon ang isa ka nagasigabong nga tingog. Ginguruban ko man sila, tita, sang kaisa. Pero tudo-tudo, do hindi ako makapati. Nga grabe ang akon nga vocal energy. Kay hinali lang sila nga nagpreno. Kag nagpalagyo pa atras. Tinakibot man ako sa akon actuation, tita, sa natabo. Siguro, Tita Regine, adrenaline rush ato. Nag-fight ako instead of flight sa ila duha. Sang nakapalayo na sila, nagkurog-kurog ako, pating akon kaunuran, samtang nga nagalakat sa karsada, pabalik sa boarding house. Pag-abot ko sa gate, ginsumalang ako, sanduha man kadalag ko nga ido, bisan grabe pa ang akon kulba nga nabatsyagan. Sang nasimhutan nila ang akon kamot, nagwagol sila sa ilang mga ikog, patimaan nga kilala nila ako. Ido nila ini sa amon boarding house nga nangin close ko na for just 1 week. Sa nagahigda na ako sa kama, ay, Tita Regine, nag-flight gid man ang akon nga lawas. Nang lupaypay ako, kag madasig nga natulugan. May araman, tita, nga sang nagamit ako sang CR, kay lima kabilog ila CR, nga magtambi lang, ay, kitaon gali ang tao sa piyak man nga CR, kay may gamay nga space between sa half cement kag half plywood nga dingding. Sa nagapaligo ako, ay, kitaon gali ang tsabi nga timbang sa pihak nga nagapamuhin. Tabunan ko na lang sa halabunan kay basi makita niya ang akon Junjun patola. Ay nako. So may best man, tita, nga isa na lang ka girl ang bilin sa pihak kwarto. Kaya nagapauli kon weekend ang duwa niya kaupod. Ginasilingan niya na ako, Rick, giri ka na lang bala tulog, updi ko di, kinahadlok ko. So ako, tita, nga daw naluoy man, kinupdan ko na lang, kay medyo crush ko man siya sadto. Kag komportable man siya sa akon, kay may similarities kami kuno, sang iya friend, kag sang iya crush nga teacher namon sa school. Pero sa mga 9 p.m. na, kag wala pa kami nakatulog, ay, gulpi lang, nag-uwang ang mga ido. Tisiling ko, hala, basta bala kuno, nag-uwang ang mga ido, may mga malain kuno na ang espiritu sa palibot mo. Nabasahan ko man na mo. Hinadlukan siya, tita. Dala ingos-ingos. Tapos siling niya, ay hindi pala ako pupahuga. Mahulig, ko karon sa imo. Nga daan niya nadlok ako. Tisiling ko, basta, amo na ginman kunoy mo. Bahamak mo, tita. Nagkupo-kupo siya sa akon. Kaya nahadlok siya kuno. Pero wala, ako yan nagulid sa iya. Kaya hindi, ako kasaho nga may ingod magtulog. Bata ni siya, tita, sa isa ka teacher, sa isa ka university dira sa La Paz. Daughter ni Ma'am Blanc. Hindi ko lang pag-mention. Hambal yaman, no? So, sa likod sa among nga boarding house, tita, may mga tanom, alugbati kag kamote nga dahon. Di one time kato, dito sila tanan, 3 ka girls. Ang isa, nagapungko sa madalom nga hilamunan. Ingod sang kamote. Tinapamangkot ko sa iya, sing ko na gano'n kada. Matola ka sang kamote. Tapos siling niya, wala nagapangihi, kuya. Ay nako, tita. Ka-feeling safe and secure gid sila. Bisan ara ako. Ha ha ha. For your info, tita, sosyal ni ang mga girls sa piya kwarto. Kung magluto, kay puro di kuryente. Kag mini LPG ang ginausar nila. Wala kuya, nagamantener uling, kag kahoy sa dapog nga ingod sang rest house sang amon nga landlord. Ano pa, permi nila makita ang mga ginaluto ko.
Tama gid kaayo ang pagtratar sa akon sang landlord. Do makatatay balatita ang approach, retired na ini siya nga seaman. Sa nagahilapit na nga matapos ang amon nga NC2 training, ang ilatimba nga babayi nagsulod sa kwarto ko. Ginsilingan niya ko. Rick, nagsilingi sa akon si landlord nga, hindi ka na lang kuno magbayad sang last mo nga renta kay naluoy siya kuno sa imo. Tisiling ko, baw, salamat gid nang, singganan mo siya nga salamat gid, ha? Tisiling niya, oo basta hindi ka lang magpanugid, dira sa piyak nga kwarto, ha? Tiho unang, balkuman, thank you again. Baw, tita, after 3 days, gulpi lang ako ginkusi sa isa ka girl, dira sa pihak. Tas siling niya, hoy Rico, wala kaya ginpabayad, how? Kami gani nagbayad, tapos ikaw ya wala. Ka-unfair mo naman. Tisiling ko, ambot sila ni Manong ay, basi naluoy siya sa akon, kiti niwangit ya ako ni Tsura, tapos kamuya daw mga anak sang Don kag Donya. So sa assessment day na, Tita Regine, naghambal si Mr. Assessor sa amon, nga mga trainees, siling niya. Kung sinong makasabat sa akon mga questions karon during assessment, exempted na siya sa final interview, ha? Kag ako gid ang nakachamba ako ha sang sina nga exemption, tita. So sang final interview na, niya, tell me about yourself na lang ang gin-ask niya sa akon. Kag tuod gid ini nga natabo, tita, nga ginkuot niya anay ang iya tingay nga tudlo sa buho sang iya ilong bago i-shake hand sa akon. Kag magsiling, congratulations Rick, you passed the assessment. Nag-shake hands sala ako, tita. Ay, basi mabulilyaso pa. Hindi gid man ito big deal sa akon, tita. Kasi ko basi pa naman ni Rizom niya man lang ito. Pero medyo napaiw. Napaiw man ako sang slight. Slight lang, kay wala man aman nga boogers. Kag diri ko naman na tapuso na akong malawig nga istorya, tita. Salamat gid sa pagbasa kag pagpain sang tiyempo nga mapamatian man ang ini nga maeksperyensya. Kag kumusta na ayhan si Lolo Dencio kag si Miss G. Anyway, ang tagpasakop, Rico, sang 2nd District. Ay, ambot sa imo dari ko. Kasadya naman sa share mo din sa amon mga experiences tuod, no? Nga maagyan. Sadya gid man ko mag-board, no? Sayang, why ko gina ma-experience ang amo na nga butang. Well, anyway, ginakumusta mo si Lolo Dencio, si Miss G. Feeling ko okay man sila. Although si Lolo Dencio, it's been a while nga why naman siya nakashare din sa aton. Lo, kamusta ka na da? Hidlaw na kami sa imo. Ay, damo mo na hidlaw sa imo. Write naman stories again, ha, Lolo Dencio, to let us know nga okay ikaw da. Si Miss G, feeling ko okay gid. Pero medyo sako lang, as always. Busy si Lola nyo, as always. Anyway, salamat gid sa imo, Rick. Ginpayuhom, kaginpakadlaw mo naman kami sa imo gin-share sa amon sa sininga hapon. Oras tama, kabombo. It is now 2:42. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang healthy ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kabombo, nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan, kaangay abisang school supplies, kag iban pa kung sila ang nag-eskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila, kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas ang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag hindi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work.
Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kon pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sa good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutsyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid. Tos, bago magabot ang takna ng alas 3 sa hapon, ari kita sa sulat na ni Lolo Abraham. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa tanan nga katapos sa Bombo Radio, kag sa imo inday kas tanan nga nagapamati sa kahapon lamang. 1993 bulan sa Marso, nagbulante ako sa Uton, sa Tigbawan, sa Gimbal, Igbaras, Iloilo. Sa Uton, Lunes, 7:30 a.m. Gina-display ko ang akong ibaligya in the Regine. Dala ko duha ka plastic bags. Ang uga nga bukaw-bukaw kag tabagak. Sa unhan, nagaatado man ang isa ka babayi nga mga 50 meters ang layo. Ang yabaligya, kamatis, sibuyas, kagahos. Doon na love at first sight ako sa iya, kay katahom sa iya, kag maputi. Pagka next week, balik ako sa Uton, at the same time in the Regine, iba na ang nagabaligya. Do kapid sila nga duha. Naggadto ako sa iya, kay nagbakal sibuyas, kamatis, ahos. Nagpamangkot ako kung sinong babae nga nagabaligya. Nagsabat siya, magulang ko, nagaubra siya sa Iloilo City. Balik ako sa baligya ko, tabagak kag bukaw-bukaw. Inday, kagwapa sa iya. Tawgon ko siya sa pangalan, Alicia. 21 years old, taga-Uton, Iloilo. Magmula noon, siya na lang nasa isip ko. Nagabulante siya sa Tigbawan, Gimbal kag Igbaras. Ako nagabulante man, kay barato pa ang plete sa jeep. Year 1993, ang Uton 5 pesos, Tigbawan 8 pesos, Gimbal 10 pesos, Igbaras 20 pesos. Sa Laktod, permi ko makita si Alicia.
Nahuya gid ako magpalapit sa iya kag mag-istorya. 42 years old na ako sadto. Sa balay sa distrito, may amigo ako. Sa balay nagadayon. Pwede siya or PWD siya. 2 pensions niya sa SSS siya nagakuha. 13 sila ka magulutod, siya ang panganay. Maayo man siya maghampang chess. May tiyo ako sa balay man nagadayon, pareho ang ila apelyedo. Pakaduha siya sang akong tatay. Ginsugid ko sa iya nga na-crush ako sa isa ka babae nga taga-uton. Tawa siya pagkabati niya in the Regine. Ginbaklan niya ako sandals nga panit, Ray-Ban, sinturon, pantalon maong, kag t-shirt, kag flashlight. Lunes, tinda sa uton. Sa supermarket ako nagsakay sa jeep. 7 a.m. ara man si Alicia sa jeep, kaysa super man siya nagabakal sang iya nga ibaligya. Ginatag ko sa iya ang flashlight, kag kwadrado nga landscape. Hindi niya tani pagbatunon, pero ginbaton man niya. Sa laktod, sa Gimbal Public Market, nagabaligya man siya. Inday, Thursday, 10 a.m., mga 20 meters, nagatalikod si Alicia. May isa ka tawo nagsiling sa akon. Choy, tanawa ba lang isa ka babae nga nagatalikod? Manami ang lawas, maputi. 5 minutes, nagkadto si Alicia sa ginadisplay ko nga bukaw-bukaw. Ginbugno ko siya. Ginatag ko sa iya ang bukaw-bukaw kag tabagak, duha ka putos. Naghambal siya, hindi lang manong, basi maakig ang bana ko. Uy, may bana. So May 22, 1994, fiesta sa Igbaras Town. In the Regine, may kudal ang public market. Sa palibot, nagabaligya mga negosyante. Ginpangita ko si Alicia, wala ko siya makita. Inday, ginhimo ko ang baligya ko, 2 ka alat, sakay ako sa jeep. Muna ginhimo ko, sakay ako sa jeep, makadto ako sa balay ni Alicia sa uton. Mga 20 meters sa unhan, lakat ko, pakadto sa ilabalay. Ginbilin ko sa higad ang dala ko. Nagapangamuyo ako sa mahal nga Diyos, nga hatagan niya ako ng lakas ng loob. Tiabot ako sa balay ni Alicia, panuktok ako. May isa ka bata lalaki, do elementary, nagwa, nagambal. Sino imo tiyoy, ginapangita? Siling ko si Alicia. Manghud siya ni Alicia. Inday gintawag niya iya magulang. Nagwa si Alicia sa iya room. Naghambal, ay tiyoy, ari kahaw. Tinagsabat ako. Natingala ako, wala ako ikaw makita sa Igbaras Market. Nagsabat siya, Inday Regine. Hindi na base ako magbaligya tiyoy. So sa isip ko, basi wala siya kapital? Sa oras ngayon na, wala gid ako kwarta. Gratis di amores. Kung may pera ako, tagaan ko siya. Inday nagambal siya, saka katsoy. Kay may lamesa, kag bangko, lapit sa hagdanan. Timing man, nagwa ang iya tatay, dako nga tawo, mga 5'10 ang taas, mistiso in check, may dala bangko nga kahoy. Nag-good morning ako sa iya. Tatay, siling ko, mapauli ako sa city. So pag-agi sang jeep pa city, sakay ako, ay nabilin sa higadalan ang 2 ka alat. Inday nalipatan ko. Sa lakto, December 7, 1994, nasa supermarket ako nagabaligya tabaga kag bukaw-bukaw. 6:30 p.m., nakita ko, nagwa si Alicia, nagbakal isda. Nagpalapit ako sa iya, 7 meters, bugno ko siya. Nagsiling siya, kabaw, usang kamot ko, basi sa isda nga tuloy. Nagambal siya, tiyoy, ginaimbitar ko ikaw, makadto sa balay sa Domingo, fiesta sa Uton, December 8, 1994. Tinagsabat ako, makadto ako. So nagsakay siya sa jeep, pauli sa Uton, ara siya sa ulihi, nagapungko, isa lang siya. Pauli ako sa balay, arang abyan ko nga PWD, wala ko ginambal sa iya. Nga ginaimbitar ako ni Alicia nga mamista sa ilabalay sa Uton. Kung ginambal ko sa iya, tawa siya siguro, kag updan ako sa Uton, kag iya amigo. Daw, attorney, kung magbayo, permi, nagabarong? Tibase, madamo pa pagkaon, baklon niya kung maupod siya sa Uton. Inday, wala ko ginambal sa iya, kita ay kami sa balay. Sayang, wala ko ginambal sa iya. So, December 8, Sunday, wala ako magkadto sa Uton. Lunes, market day sa Uton ako. Nakita ako ni Alicia. Wala man siya nagmuno. So, Domingo, market day sa Tigbawan. Nagabaligya ako bukaw-bukaw, kag tabagak. Nagahilot si Alicia sa iagtang. Sa senior nga tawo, nagabaligya bulong sang pangbanyos.
Sakit ulo base ni Alicia. Hindi pagkatapos nagbakal ako sa iya ahos, sibuyas, kamatis, kay mapauli na ako. Alauna na sang kaagahon nagambal si Alicia, tiyoy kadto ka di sa Lunes, market day sa Uton, ipakilala ko sa imo ang bana ko. So Lunes, bulante ako sa Uton, 9 a.m. wala sila magpalapit sa akon. Sabado, balik ako sa Uton. 9 a.m. nagpalapit siya sa akon. Naghambal tiyoy, ipakilala ko sa imo bana ko. Tinagtindog ako, kagin kumusta ko ang tawo, nagadoko ako kay kainit, kag mas masilaw. Mataas siya, 5'11", wala ako makita itsura niya. Ine Regine, nagpungko ako kay naglakat sila. Sa Laptod, sa Igbaras naman, 11 a.m., nagsaylo ako sa alagyan, nagalakat si Alicia, mapauli na. Ginbugno ko siya, sige lang lakat ya. Nabatian ko ang hambal sa iya upod, nga wala mo ginsapak ang tawo, basi masunggod siya. Nagsabat si Alicia, pabay, siya. May dala ako bulak nga rosas. Inday mapauli na lang ako sa city. May ara sa sulod, may jeep, no? Ara sa sulod si Alicia. Nagkabit ako sa likod sang jeep, may dala ako rosas nga bulak. May isa ka tao sa idalom sa bintana ka jeep, ginahimos niya ang buhok ni Alicia kay malaba. Sa isip ko, basi siyang ginpakilala sa ako ni Alicia. So, kumusta ko, mabiyahe na ang jeep to city. Abot sa auto, nagpanaog si Alicia. Ang tawo, wala magpanaog. Ara kami nga duha sa alagyan ka pasahero. Ginpamangkot ko siya kung ano niya si Alicia. Nagsabat siya, pakatlo ko siya. Ikaw, nakita ko ikaw sa super, nagabaligya bukaw-bukaw kag tabaga. Nagabot sa supermarket ang jeep, wala ko na siya makita. Basi nagpanaog siya sa Arevalo or sa Molo. Sa Lacto Dinday, nakapangasawa ako October 1995. Nagbulante ako sa Uton Lunes, 8 a.m. Nagabaligya man, senior nga amigo, ginsugid ko sa iya, ginkasal na ako last week. Tiambal niya matuod, ti mayo So 11:30 a.m. pauli ako, balik ako sa Uton. Sabado, naggadto ako kay Alicia, mabakal ahos, kamatis, luya. Nagambal siya, Choy, ginkasal ka na ko, no? Hambal ko, oo, matuod din na. So alas 11, pauli ako sa city. October 1995, nagabaligi ako sa supermarket. Nakita ko si Alicia, masulod sa super, ginsunod ko siya. Nakabalikid siya, naghambal siya, may asawa ka na, mga luyag ka pa. So nagbalik na lang ako sa akon baligya. Sa guasan super Inday, halinsad to wala na ako nagabulante sa mga provinces, kay nagsaka ang lete sa jeep. Sa Lactod, year 2000, nakalabay sa ako ng amigo ko nga senior, nagabaligya bulong pagbanyo, sa banya, wala ka na nagabulante sa utonhaw. Tunog ka pamangkot sa ako ng kilala mga babae, nagsabat ako si Nunoy. Siya tubad ang maputi kag matahong, habal ko doon na huya, na ako sa iya magbaligya din Tunoy. Wala bakal, ang baligya ko nga bukaw-bukaw kag tabaga. Okay, hanggang dito na lang in the Regine. Madamagig na salamat sa pagbasa mo sa akong malawig na sulat. Good luck and God bless you. Always sa imo man nga family. Ang tagsulat, Lolo Abraham, 78 years old. Now, nasabat ako niya pamangkot, Lolo Abraham, no? Kung bala, nakapangasawa ka gidman. Kaya kadamo sa mga naon siya mi. Nga mga babae nga crush mo, type mo, nga napangulyagan mo, nga parang walang nangyari. Now we know, at least ikaw gali yan, nakapangasawa ka man. So that's good. Thank you very much, Lolo Abraham, for the story na share mo. Dari sa amon, sa inyo man yung mga istorya dira mga kabombo, nagulat ako ha, nga i-email ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can write your stories and send that sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Our time is up sa saning nga hapon. Magasunod na si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Mga programa, mga dramas ina. Every afternoon, dito sa Bombo Radio Iloilo, nga inyo gid nga gina-enjoy. So enjoy ang mga dramas. Maraming salamat sa inyo. Balik ako sa inyo tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.